uchakirenye paka isanemo yegateba yanga ayanaro monene bwe miganda Nyasaye bwa Isiraeli atebire asabantu bonse na ruse Jerusalem nkaira Babeli asobosomba mwaga ache kinyomba awo mumenye imimigondo musimeke ndagira muri okwama okwo munyome abakungu babayibolere abana abamura na abayiseke nyomeri abamura bayino abakungu na abayiseke mu basoki elinde bayibole abana abamura na abayiseke momente kane mu buce awo bose umubaro ino to bayisa kokea ikine kire Nyasaye toire naende karatu asokrisko no mu gusiasa ogete bona asamagete nsengima yango tokolere ekire Nyasaye toire ngatiga asetomenyete igatomenye tokole mirimo n'ekinguru abagusina abo mukisana andi onse asibago cyoko nyoranga ko na bale ne kanisa asigo tigo buyo bwa Nyasaye bogendere gotomentera elinde torore kanege sakukereke lakini kire nenge nchomono kabisa ende Nyasaye otolire ekire gachigo teba yakero soma Jeremia yinye paka isanemo Nyasaye gago teba ngana kinche imanyete mirobelio mbwate asemole emirobelio buya no mulembe kusatalie eyamabe na emirobelio yokoba ogosemelia asama tuko aino ayagocha elio na munga netie elio na monda angelie muchicha sende musabe na inwe nimbaiwe na mondiye monyore kumurandiye monyore iyo twegure nga Nyasaye gatage tumusabe na ende tumuriye na no toko monyore kiaga na bwate miroberia setore Yeremia iyo kinga kiyo go sabato gikoro mwaka na ende bunege saku kiagusi twanje Nyasaye tiango tobe kumusaba manene na ende tumuriye asikinchira chance tiango tusabe elinda abande bagendere Nyasaye oyoro muya na ende mwancho yamona seka ukiyobugima yamona watoire radio yegotangaza ringana liao abaminto babai bago sawa sama tukaya aire aire atatukurmaiga norocho ko ntubwato no bugusi norocho no tumigigete kiagere nse yito tidoba lirike twasokirisiko asi twasokire tata Nyasaye twasabira akaboko kwawo gutulende abana baito baseseni oba ikisemi mbaba bamagera abantu baikero banchete twamanyiranga nabo kwa byonspi waranga obaisanikia sendi ngana liao na sendagira yeko mubere na byonspi bibagane tia sobugima bwabo twasabire na kwegena nga obuya bwa umbo kolema turende serikali cheito omulemo basensi yeito ya Kenya na semonense ya America sambana bakire baito bangina bakiro abagaka bakiro okaboko kwa nko urema na endi mbuya mono ikiagera mbanje tukabende kanisa abantu baone lingana liao naliliyo do mugati w'obugima tuseseni twagata butambe twasabira serie tali yao neli umwana Yesu Kristo mokonye amen mbuya mono mugako nsongo asante sana siringana lya bene twanyolire bono maragoba na Why trust the rest when we play the best? FM. This is the place for the consistent music you've grown accustomed to. 24 hours a day, 7 days a week. 7 days a week. This is your location for maximum music. FM. Meheri yaito yemukire ngajya yogotigara abagusi Global Radio ensingima imukango togendamo obwanjani omolembe obamo abagusi Global Radio ingata ya mwanyegetinga. The deadliest disease of our time, a disease that does not pick favorites, age, or race. This disease has already claimed the lives of more than 23 million men, women, and children worldwide, with an estimated 42 million people throughout the world currently living with this disease.
and all current predictions tell us that this is just the beginning. This disease I'm talking about is called AIDS. Next time you decide to have sex, you make sure you protect yourself, or else you could be one of the millions affected with AIDS. Mwancho matagarari wa kirego sobweri uyatara mangana sogotoka echine kiteka kianda igoro echinsebere CDT yani Marekani ya kati uli nonti na swira shembeo litukoli 15 na kabire aso mwakoyo litukoli 15 na kabire aso motikinyoyo negero tongere togo tebyanga omonene no muya aso gwanchoni bwaje otugolire kegima nanati kago tebichigo ikabwo to kore lesson ngoko ire yamase monye kwanyora akwamo chakonyoro murandi oseko chinga ke chebono mambia she litukoli ya gatano litukoli ya kianda lyoborori mwancho mategereri nekero tugende twakere nso itungambu yamono igo ninyale ko bango ko yorete romboroberi yensenchera yabene kegima ashobali mogo tonyora abagushiglobalradio.com oligere tinge page ya oncholirie website ya oncholirie abantu bagote fote pera umwako no moya igo tuchiete moto kagima igo tuchiete baganga mwachire nguma yamono kingma abantu betu mwante bikuru Wisconsin mogo tonyora chinga ke chiabono maragoba CDT Marekani ya kati yamono kegima tuago kirenga mbuya more amona intwe kuru chinse mocha Wisconsin omaite chinga kichinde mo tindiko china manyanga abantu umbalenga to wikera ekero anguru ashembe na lingo china manya kolinde tarachense meye igungwa kerenye soito ngambu ya mono taliye naro okoboka wakanya sha ngambu ya mono chinga kichonsi nige koira okoboko kwaye ashikira lingana oyo minto David Murawandima na wangerete gutoma kuru abagushiklo borero na wanjere baito twendete gutoma ngora ashoko mushiria omwana Valerie chinse mochi ria Gladys Mwango pole sana agote banga igakwa amachinse mochiria ya Canada bakomote bingo manyiti ngetigiti yo mwana teyo emono pole nsemeyo kolende nko amangana nko bale byeni mayitinga nchiroli gocha ya chinde chia ya Canada umuntu omale ngonte inga bwango iga indege chinchi amokolekana nitoyo magote banga igaganyiti kweli Agotebanga aline tendega chikuike Christmas tarehe 22 Christmas ke tarehe kachikuika chinse mochia Kenya tarehe 26 agatanga kinali ndege niwendete kotegere hapa kusi Global Radio nikonte kwera nshomo ya kabiri kulinde ntara kuiroro no bado no linontiri ndege to koleta gotara kwaya agotanga anza na bwana agotera kwenye njoke gima ashuchinga kiechi chabono mambia Kushimono maragoba kero twendete wakerenye soito ngambu ya mono Prince Amos negero Prince Amos yago cha sembe omwancho mategereri negendire ngabantu beto chinse mochi ya Kenya mora mona intwe abaminto Christine kuruchinyi ngongo cha Canada negendire ngomonene nababwera ashomuro buli mwabwe atomonene litugolia lero yabono negendi omonene nababwera kuruchinse mochi ya North Carolina sante sana Charlotte yenshemo ya na kigurwa enshemo ya lare mbuye mono kegima bantu beto bali chinse mochi alpata Canada mbuyamono na wongende tamatuka konyora abantu bito bachietoro na onye kwarolire ogonchorire kore latest ya website yito asinari ga uno ko batanga listen live homepage yito asinaro koranga live TV onye gotagete korore TV chinga kijiritore live ase TV agono nigo gotonyoro ko batashi website yito nga live TV kwana korora chibichana maganande unabono iga ashira ini ingo korere lakini chibiche bichana emero ro tirigo suka igo moralia to komono lakini bichana ro igo gotonyora chinsa mochonsi kumekucha jua nalo no ya kurunga Prince Amos yeso gotera kwaya gote banga anza na bwana bado nekero tende to kumanyango maneno to werere bwakiri go sobweri yetane mangana shogotoka. Yes, Aaron Yondigi Kurujingo Ngochia Minnesota. Akotanga listening to AGRFM with Orino Tiria Sante Sana Ashensemeyo Biyamono Kegima. God bless you all. Aaron Yondigi Biyamono Kegima Omongana Chinga Tinda Kuiguna Kiama Kuba Uto Kiren Semeyo. Sio kwamba sisi ndio tumetenda mema sana, bali ni kwa rehema za Mungu. Amka, piga magoti, ndugu, umshukuru Mungu. Anza upya na Bwana, umsifu yeye aliye kupa uhai leo, ujitowe upya kwake. Umepewa siku ya leo, uitumie vizuri kwa kutenda yanayo mpendeza. Ndugu, anza na Bwana leo,
kurunga Prince Amos sokotera gwa ngona nganza na bwana abantu mbali banjite omayitekero kendo kuragera gwakwe gomana gotebanga ento sabengora kona kwarora abantu kwana korora abantu bagwikana nsanga bono tigango tora kora ngana buna gotanga twende tusabe muntu chaka gusaba marara ogocha gotabokanga na teto na mina na ndogenderanga bono tigambe ke continuation. Yes, Prince Amos anza na bwana. Mrudishieni ni Bwana kwa ukarimu wake alionitendea leo. Amenipa uhai na afya tele jamaa, sina cha kukulipa na shukuru. Kama sio wewe Bwana, mimi leo singekuwa hapa. Umenitoa mbali Bwana, nitaimba daima na kukusifu wewe pekee. Jina lako litukuzwe milele, wakuabudiwa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Igo akurwa Prince Amos kiteka ikombination na ibiro mwancho potegereri karonta kete ko ira sema ya kabere sema ya lero ne ile so ni nade kale ko ne igoro yogo saba na ndara chiko so sema yumba kiteka chinke gongo so seleson leo anza na bwana, anza na bwana, anza na bwana leo. Muimbaji anza na bwana, anza na bwana leo. Yes, anza na bwana. Ukiwa wewe ni mwimbaji, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni daktari, agote banga anza na bwana. Mbuye mwana okenguma mbuye mwana anza na bwana. Kera litu gotanga litu keri molio bwate mejano lyo kana lyo gosaba boire no ene kero obwato omogoko na aro saba chinga kichonsi agote banga soba mutali gotiga ayo mono ne kiteka combination na euro na tikire ko tebia litu kuniri 15 na kabere igere 17 past na wego at the 17th the day of the month mwaka yo litu kolia 17 andumbale twanjite gukora chinsha kweli omanye obuya bwe chinsha igora ora kumi kweli ikonta kete korwa nseme nati ko te binga bono kero muntu kuchikoboka wacha ko te ba mine kero wesibyo bosio ana go ikochora ngana kya mangana ko benseme ejume yegocha litukune limo ankyongo gora turomoro belito bwa amatuko ikomijo borori na onye turaru borori na shingi chotara bateye mo kolene ne gende nganya shawito no yu obwo boneno obwo nene kegima na to kore lesson na go tebi nkole teromoro belito watno morandi oseko ashingi joko borori na nya sha kolira shamagima yabana baye ngorwa nsheme yo mana gorwa ro nkole tera matera yeke the hymno no gotera waito wike gushi buna kore ngana kora so gotera kwanya shae ekero ene te goseseni wa sinjira ya bene kegima kuyalgania shi sabato lituko ya Jumapili mona na tuikiorongo tengangi kubwati ego nokko tebianga bono na bo website itunira updated kirengento kiabere digital kwene kyanga to wiki ra sugutoka na matuka mange bali murashe website onye gokonyoranga play obwate teliko nyara koba gekobugia bono tuamentire gento kende na boko batasoroche winambo player soroche Windows Media real player Q gose real time player chine chonzi yogotumia bono na boko batororo irinde gendere kobuga no ru online bado na beko ngere kobuga se play yao kegende te go stream live event ma shemo igo tuamentire interview na kogote byanga ashe amatuko bwate live event karo kende no na matuka alia to bwate discussion na bageni gasi studio onye go karansta she internet yao onye ko bwate simi yao ya koboko ugo download ye app ikurunga Ustream igere bosa u bona u xy uv bona u igo Ustream o download bosa
olike AGR FM go so olike AGR obeke special olike FM AGR FM no torega abo eyaman shemo no gotinyora chinga kichonse boigo ashebalia motalikolia ogoso ase website yetu obatega lie page tentangani libali getenga home page orutigo home page asebali get listen live obatoro egokoira home pattern ye ibono gokobata asenale bakoliga getenga watch live nabo TV na beturiro gokobatoro igegokoira emashemo mbakashi TV togendere gotorora nakora mangana bunagenderete igo mwaka uyu hatuna la kupoteza ntobwa tinga kitogo tuguta nabo igo echumego cham nigo togo chaka alingana likuru kwa gosemelia maita mantumbare okuyugwinchira bago kwana bantumbare inchira bako gendo korango umuntu yulusil hope umuntu tobwa atigo semelia achi adani na watu kama hao bantu onyorenga mugo pingana no umuntu tobwa atigo semelia mangana arago kongere kweli mongena nchinga weirire bya murai Minnesota mwali kumbire ya kubekire bya senge tari omonene na yora tebera amina amakuba utokire nibwete nkunya bochenchande ngote bya ba minto ngarinde para soboko anderende gati tusabira na maya sea amaya tori otokanya omonene mbiya mono gutuko mbuya mono kegimo mongena anchinga kurichinja mochi ya Minnesota Eunice mugambi ku North Carolina bwirire bya mono moralia na kyobo kindu bwa kendira bwa keire Wakendo ngonya wakea bora monna tuanje tengonya gopigurare ngona wakea borende itangani tokumera lingambia mo na kubwa mono no moteli ururo rata ile nganta na bwana ni lazima tuanze na bwana igogo no kifungua kinywa chetu cha asubuhi kewa masawaito egere omona nekere togosoka twasoka kagendrete guturano turenda nekere tujuko gukosieka naro twasieka naro namasabo ine gangene omona natubikire tate tato komotogia na kugwa mono atauti ayago tokola ritu kaseri tuko na kugwa mono toro mogina chinga seri kuba monene na kwanjite na na ja kugwenie abami tasere boredio tiago tubwatera nembia mona sonsi togendere bosio mbuya mono kegima siseni wa igonko na nita yake mona kingo mnyokera kweli umusongo bwirire bya omorari taikabono ya mangana mwako yo twenda motwe onchoke twenda motwe na kini otekaroina amkazisa ngene ingenda takukwana to nkole chisi cyane ne cyane mono ina kwa kambi ya mono igoro nanyo litukukwanira nano mwalimu andima moya nenche policy ngichale ngebwango Juniga nale kukwana nga amatero nyindi twanje bana bangine bakali bakasaba baraire acha magege kale twakole mirobelio elimo goto chakiri kera matera nkwera of time akirembi yamano timwati amange ngoro naona goto ko kororo gendo rwana sense ngincho wanda ngetinga saba lingo chikonguseka alikando na ndo kandusio ngenjere yo kwa yerune microwave window chinganele buya lakini to wakanya sami yana sto alunya sawo ito esa turu sirio ito alire ntoro chiko kwa yera trabaso ko asto ko de nyangera batwataka yamano mwali Biyamono onjoke rigere liaba ibeso isano ikomene isano manyenga chinga gichi atoereire ikawono kuika we have to redeem every minute every moment we have biyamono kegima tigangere nsemo yo moelio mongena Florence werie bia biyamono lingane limoto gende nsemo yende Mbuyamona Yesu no muyanya bwairire buyana nje bwairira buyanya side gato seseni toigwa yale bosio Mbuyamona kegima seseni wa monto wa moelio mongena Sara bwairire bia Waire bia monene nya waire bia kuna nti waire nya side gaba kutoigwa itokwenda ujubusinya sana tu anje tinjira Jones Mbuyamona kegima mwacho mwe hita kemera ngebene nanye chingaki ngokoira ashenshemo ya kabere nshemo ya lesson yeri tukulia lero antara kuiroro ni gongerete okomanyanga shiringana litu abaleterete igoro ya omwate kokorekanete chinshemo ya Jomo Kenyatta International Airport omuske kimayo goika igoro igale kona gotebanga nekero bugyategete elinde
ikaleta umwate koyo ngano ena boy go basibeti bati kita sabo kolindo iso koligereria seringane liko ikawika buna abantu babete ba comment yo page yeito na borucha mangana na mange kingma kolinde bono igo yanya lete ko ba chinga kichemoro watukurwa shembeo igo tebekananga igalia monja toge kanete umuntu omusacho omoga kwirete ime ali shauri moyo ashego tebekananga nege kombe kiaruete galia sia poti abwa so mwate ko yolinge yatogete galia ime mangana ina gende te oko nyara ko ba kolingoli wa bona shiri tukolia lero it has now imagined that the bullet riddled the body found in shauri moyo was that of an assassin who failed to do his job. Ona hige kale gote bekananga ono muntu otagete gokoro bobe lakini agashinyugo kole mirimo yaye mobero yo to kira shigari yo yato kagali shauri moyo. Bono konengana na amangana yo mushike kimayo inspector general igate bete gwikire igoronga ne gintu kiarenge ne kerobu giatigiti. Bono tuno tuikiria abu mangana na batu ikiri igo na bono getoko batebi buna mangana tuikiri ne iringana ki oyino musacha otagite gokoro bosaria nsemeria elinde agasinyo gokora emirimo yaye buna mangana tuikire elinde agashirio bugima bwaye imeyegari so amabori akobori guna alinga abantu bali bamutumite na bamwitite goshe na kia mangana abete bono igo boringo limbo gendete nsemeyo ko asomuske inspector general kimayo tituligo sige tonde bwensi go sentuligo kwana mamincha ko nigo togo tebanga asha mangana aye reiga gotebanga nekero bugiatigite elinde kega gosaba ante nsemeyo na onyore chine chinga kinke go chielire ke akero omuske Uhuru Kenyatta igete nse ya Kenya kiteka nkego rali umwate ko yobet igomono kashi yetu noko bamanya talio koleta ebirengereri byeito twekiriga bulingane elio na buli atwikire wikerego asamange ere agotegera abagushi global radio ntomanye buna agotwikera Anza na Bwana leo, asubuhi anza na Bwana, anza na Bwana leo, kumekucha anza na Bwana, anza na Bwana leo, ndugu yangu anza na Bwana, anza na Bwana leo, mtangazaji anza na Bwana, anza na Bwana uanze na Bwana, anza na Bwana leo, ofisini anza na Bwana, anza na Bwana leo, mshiriki anza na Bwana, anza na Bwana leo, muinjilisti anza na Bwana, anza na Bwana leo, amka uanze na Bwana, anza na Bwana leo. Nimrudishieni ni Bwana kwa ukarimu wake alionitendea leo. Nigongende okumanyanga ashe website yetu tuamentire tu update likirengento namba to kutumika chinga kichinyinga 401 347 0020 na bwego okumanyanga mirobeli yetu igere chinse mirongo ibere na inya yero kende na kige kogera tore mirongo ibere na inya igo bono kira chinga kinchibwate ekere kiaye to kwalibaga tungende mwetu asomorobelio yo ashingencho na kiye kogere programu ego to kororonye sai no iwo morobelio na bali geti komotunya go ikababa abo morobeli boigo chitaeka nenu su chi abeire gore chinse ibere chinga kinta yeto koletera elesoni yeri to kolialero Murandi tinda korona bonale ukobolia elinde orugo sabatu chake elesoni yeto kolialero murandi batakora nche yemo wakupe wasifa na utukufu ni wewe
Rugali chinsemo cha West Texas bali moto bwata torombi yamono kimwa chingongo cha Kenya. Asante sana. Chingongo cha Allen Texas chinsemo ya miskiti mbiyamona soko ba mona intwe Austin na Houston Yonzi. Asante sana. Chingongo jiani ujezi ngote ngabona mangana ali jora kingimo mwatu tangana irensemo. Anza na bwana. Keronda kidego kuira somarandi ndagedego gode yamangana abira atatuiga ntiganda kubulia. Try to remember your childhood prayers. Role play what those prayers sounded like. Include your thanks, your request, and your honesty. Then origererie otema kunyorange kero kwarengo mwana make mangana kikwari kona gusaba masaba kikwari gusaba chinga kiechicho na kiama sabaye aringo maita antombare bakrameti amasabo yani oisongo ntegere rero mambinde egentongeri kelia singin krameti na kiama ngana yarenge. Jesus often prayed outdoors. Yeso igago saba ishiko yomochi nigo togenderete eyema shemo gosisi ni wa ashinginchu yamangana yesha tokolere igo togendare litukulia lero igo tuabere to kora amasabo obworo kiwa na amasabo na rio lingana to kwana litukulia lero discipleship and prayer umurandi kefa yonga bwire bya libangana liao okwana lingana limo mana kurwaro roto gosaba tuchakile sunu. Asante sana umuralia asichinga kichingia asingi to kinza kia mnyokire tiga to kolega ato so asike bunga kama nye to mai kurangi Nyasaye atutangane ango so makuru Isaiah mironge na ibere ifungu yesta yote baiga. I the Lord have called thee in righteousness, and I will hold thine hands, and I will keep thee and give thee for a covenant of the people, for a light of the Gentiles. Yasao tunatubwata okoboko kuo bonene bwaye kuo buya bwaye kuo bulonge bwaye nende amanyegoto korosia chira gati itunere egeto nyako atubwata okoboko atuire bakasi balia bakoro kuna abantu batachieti iburu ase ekemoika yani balia bense basirire egenda tubaletenka abantu bomonene ekoto gosoma linganeli nane lesini etogo soma pick something ora nyali kuchikosanga noyo mino chinga kichiaerire ora ataburi kutakikende yonzi anza na Bwana, tembea na Bwana, nena na Bwana, zungumuza na Bwana. Isaiah nendo manya goteba na come and let us reason together. Na njito teberani njito karasi tugambe tuorokerani nyasaye mbwa mabira mange kata gitugo tuorokereria egeto nyaye guchikworokereria abandi tugambe nere geto chikwamba na abandi tuboroke ubuyo bwa nyasaye tiga nyasaye tubwatisi na chinsa chile sentigo so yasa omoikomo chenu ocho otubwatisi tuorokereria egeto nyaye ko bimanyererio tunyaye ko bachitaya yasa tutigereririgena tigobia bwa eborekane ase kroyo moito tegerete mabwa yabono uyo guchikosanga linganeri amo togeda tigaba munindi tumkumba machia samasa tata nyasaye na kurangeria senjere moima twasoire chinsa chiao chinchenu kie sabato enchenu eyere kimanyereriyo butongi bwao aye tata kabado ole asikiro kyuburuti bwao tomu iko homo chenu onyale ko kuno mwalimu okogendereria egipindi kikie lesson onyale ko kuna abaminto bonse bagochichangira asi lesson yeyi onyale ko kuna asa abaminto abaruwalete ekemoika abaruwalete ekemobere na eko bako iguringaniri ibe muneli yoko likunywera asi emibere yabo nende banyaye gusasoka tunyaye gusasoka ekiyaga tumanyite na naye umusingi bw'obugima bwaitu naye taye naye njira nende naye gutoleka tubekire taracha yo moikomo chenu
tunyaye kutambuka kuchenge buya ngumbu ege tunyaye kurukwa abana bawo uko nakugo sababu hicho unatuorokereri umuriko utotangane bono guika kale na kale gwitirite ya Yesu Kristo yorumo bolito. Amina. Amen. Buyo mono murandia kefa ayonga asante sana she ogosama mwancho mategereri nechinga ki chiabene kegima ndagete go koira eyema shemo ashe lesson yeri tukulia lero ne lesson yebuna nati kako gotebya nige okwanira igoro ya obworo kiwa na amasabo lesson yenge ma twacha kire kwote ye nige okwanira igoro ya amasabo na wega singyo twasabire nigo ndagete okoira ya mashe mo ashe lesson yeri tukulia lero na ekero tingangondigereria nsheme yentagete koba igoro ya chira ni chonspi elinde ngene kinga mwatobwatire bya nsheme ye. Okay, bueno, así valimos a online a bagusiglobalradio.com na wana batebia na waigo así ensemo ye website yeto au nyago tagete koligerelia Ustream ntobwate live TV oro at the same time ntobwate namba yeto chinse meronge bina na 4013470020 to chakire lesson yeri to kolia lero eke bungo gete kenene ke lesson yeye ke bungo gete kenene nigo kire egetabu kia Yohana 15 na ibiri kebunge meronge bere ne meronge bere na kemo ngene to yominto mogambi wa kenyolire ekera kuna ukaligi John 17 verses 20 to 21 konda bo mwenye kende gionji togo kora ashimiremo yokoboria ashimiremo yechinkoro kende gionji togo kora linde guikera emiroberi litokoro isha whatever outreach programs we create. We are to honestly pray for those whom we are seeking to reach. Yani nganto wenete gusaba bene na boikeranu ashe okobaikera bali totagete gositugane tikobaikera nere lesson yiri tukwe na egente kenene ke okwanirwa galinga what it means to be a Christian yani kobomo Kristo na kobwamano kobomo omonto koroishia aboro kiwa enelinga nantagete koirorera even more so a disciple maker ashinga njunyorete igotwate ngagenda mobakore igo aye talingore omo Kristo bosa talingoro motomo bosa igo ya you can as well make disciples nganaya even more so a disciple maker eginto keganeti ashe keganigiri ashe mirimo yaito nogo saba eginte kenene kigima kego korekana asuchinga kichonji namasabom nerenjere ya moyoka na yokorigia na boigo na gukiria abantu koba aborokiwa bono ntegete gosoma gitabu ekemo gekoro kwanga medical ministry page 244-245 tomana kwira na shike bungo gate kenene let the workers grasp the promises of God saying thou hast promised agotebanga tigaba korie miremo banyare ko abakurangiria chira chenye sai bagotebanga nama watiekire gotoliera eira agotebanga bulia gochisaba na moewe I must have this soul converted to Jesus Christ. Ekerago tebanga we can kori yenyale ko bakigunchuro guchia Yesu enelinga nalinene ago koreranga solicit prayer for the souls for whom you labor. I presented them before the church as objects for the supplication. Select another and still another soul, daily seeking guidance from God, laying everything before Him in honest prayer and working in divine wisdom. Kiningita wikurunga medical ministry chipechi 244-245 lesson ye chumengi okwanira koroisia aborokiwa igo aborokiwa gosobworokiwa na ogusaba kindi gionsi toganeti gokora ekero kwaretire enkore yemo na ndegendere gusaba eginta gota supplication kwerwa ritukashirinde kemungo gitekenene ye ekwote ye chumeye na kegote boyo minto Yunes Mugambi Nakero kiniga kego tebanga gose tari barabwo kana sabeire Olende nabaria baranyegene asengeke yiringana lyabo bonsi babe abamo una ya tatore imatende na inteme ya ime yao kelinde na babe abamo ime yeito enseñale kwegena nga naye wantomete
bujamono ekebunge kyo nigo ke okwana mangana manene kegima bujamono yo minto mogambi lingana ligo tebanga na inchi ndagete kwirorera lingana ndagete kwirorera lingana elyo ashe ligo tebanga I also pay for them ashe kebunge kega tebanga I do not pray for this alone ngatindi ko basabera ababoka lingana linene igon para bina enda go sabera nabo igango tebanga bo igon ko basaberande nabali baranyegene wetera ashiri ngana lyaba bago chukurande lingana iri bago chukurwa bali baranyegene nabarabunko banyorande elinde banyale ko ba abamo buna ayetata na inchitoro na abuna ore imeyane na inche imeyao elinde nabarabu babe oyomo gosaba mo na intwe na liye enshera manyengaye ngwantomete aina mangana manene kegima tukuligiriye chumengema oyo gokwana mangana ya Yesu ninkiago koraga igagusaba ugusaba kono kwaje bwika yaya akote I do not pray for this alone ugusaba ko taliero wesabera nigagusabera boro kiwaba talibara bubuka gusabera naende urura sa boro kiwa akote nga tindi kuba sabera babuka abo igongo kuba sabera no embali bagu kena wetera shana lyabo ngane kegima ashe obugima bwa Yesu Kristo onye ko manyete historia ya Yesu no manyete nga Yohana yameke bunge kamo abu mu chakano ndi alengo lingana lyenga mwana nyashaye na lero ligo lyalenge nyashaye kindi tikiyo kya kolega kya ligucho okole konye litalengo na eke bungu gya 14 Yohana ye yamo yamana kokote inga liga acha situliri kamenya liga kina buno mwanya bantu yacha kokwene kelyanga oyo Yesu linge bono igo Yesu no alenge kurukale lakini Yesu yogoteba Yesu yolinya saho mwenyene nga igagusaba ahagusabira aboro kibubaye umuka kurwa saboro kiwa ogenda ashi abantu bande na inde batayo amona yerega ali immediately agochigusabira igo na kileso niegoteba ashe amangana amenge intercessory prayer can be a powerful tool when we join with God through prayer. Yeso oruro mu weka noga asogusabira abande showing us not just how to pray but also how to pray for others. Talinga go torokinga na kitugusabariyoka kunende na boyigo ga torokinga na kitugusabira abande amange to isukuligiriria masabato okora nigo to wisabira iga tari sabira eleso ni yeto konye kingima elinde kero to so amasabaito abayengenchu Yesu iga Yesu tari sabira ere egenta ko egente tanga no gusabira aboro kiwa osabira aboro kiwurura saboro kiwo chiringa no embali bangu chiko kuna sheringana mangana na kibondo turake to yabeke Mathayo 14 kebungo 22 23 obirigerelie ibunge ebyo Mathayo yo 26 36 mana kwenda Luka 15 na yamwe kebungo gya 12 na 13 enere nsementanga ningo chakera nsementanga nintagedo kuira ashe kitabu kya Luka 16 fungu la 12 na 13 ekeroto endete kuyaligania ashingenjo ye lesson ye yabene kegima omuliki we lesson ningo chakariga mtarachasule omuliki we lesson yere ashamangana aye nigo agutuira eyemo asheyemo ashe egitabu gya Daniel kianda ibere egoika 10 kianda igago tebanga amatuka amange yani time tested compassion chinga kinchiro kuganya mpaka watebanga bono na roshire kuganya amatuka amange umunyamuri agona prayer assumes a self-centered posture. Believers present their wish list before God, hoping to get that which they ask for. Amasabon igare yani assume igakuire kerengo kelio montago tebanga bono okwerigeria self-centered inga okweganiria amantabange abengeni abange keroto kogenda sinyosha igotukuira amagania ito twalike list buno kolikanga buno mwana kolikira isenga Jumatatu ninganirie kitabu ninganirie karamu efisi yaikire bono roche timbu ati uniform ebikoro to byangereire list ye kwairera omwiboli kwa matabinga mangana nkongire gando chikana tukuyura tinda batayale kogende kirash elindo chaka kokobanga bunako gotona bono abiyegini nigo toko genda statu ito twamwirire list enene kingima believers present their wish list before God, hoping to get that which they ask for. Igo baganeti banyora alibagoso ngana onye nabo chinga kichi nyinge we are told to set our petitions before God. Kero toko tebigwanga tobeke amaganye ito ashe amaboko yo monene kero kinde bidengere libye ito na obirabe mbiba ebikiranu yani our motives are not pure. Chinga kichi nyinge kero toko genda ashe wosama Rotoko bolinya sao ito our motives
birengereri byaito kokani waito tikori okuya. After all egaro tokorigereria chinkoro chito taligo chire nobosaleku tali chinkoro chiganetia magana amabe tali chinkoro chire chingainereria bono amasabaito chingaki chinderende takunyara kobaga koro kyobobo bwaito na obongainereri bwaito bore within bore nsemo yaito bono omoriki bwereso niagotebanga ogusabira abande nonye nabo ikorikorigereria okugani kwawo ekero gwachira asama sabo gusabira abande tali inje bono nkwirigereria. However, it focuses on another person's needs. Igogo korigereria omuntu mongao okugani kwa omuntu mongao. Igona kitogo tebe kinyamuliro. Removing the likelihood of selfish motivation. Ekero ko omuntu agosabanga omwana one na asinyetu okunganyalebe tumusabire efishi njambo bolite. Na inche igongo chakanga na inche na arolirenge efishi njambora. Bono tindi ko ebeka ororo asumuruberi ya shingincho talinje ngwesabiraga. Aya kurunga intercessory prayer yani ogusaba asaba ntabange ogusaba ogusabira oyonde ayetali oyonde igotali ayo wesabira. Time tested compassion chinga kichinyinge igokonyoranga okogani weito tikori okuya shinginjo tokwerigereria twatika korigereria bali togosaba. Kero kende kero gusabira gusino omurweire nabwo atuburweire gete okwenyoranga na inche na arwalete na ijo watanga na inche na igwete bume na ijo koranche mbweni embu ya lakini bono intercessory prayer it focuses on another person's needs. Kwerushi ororom yani ingana tenga likelihood of selfish motivation ya ruoro yani enchiri yo tebanga kiro kindo bunche go sho kweganeria kwa ruoro wetera somugano monene kingima ase matuka alira mange amasabo yamanta bange iganyarire ko baga korokia amangana manene kingima ase obogima bweke moika na kubwa mono untainted by the desire for personal gratification abanta bange banyare ko bakwira amasaba y'abantu bange baja kwimukerera igoro mondo tebanga na bwene tinyarebe atali ashiga ngingi lakini rende ko kwimuringa shaya na konyete nyarebe karo twale gusaba gushikinde kaba kwanyoranga igo tukwenkorora igoro likatokumwimukerera nyashaya amori kwireso nyaga tebanga. These conversations demonstrate selflessness, compassion and honest longing for the salvation of others. Kero tugusabira abantu bamintu engana imukerera igoro neringa ogwetigana ogotwara amabebe amabira na okugani kwa igoro mono kigima okugania okuranganga abantu abangao banyoro gotolika. Daniel ke mungo kyomo yalyo manago cha sole mseme ntangani tutarachi asichinsa chogo saba Daniel kianda ekebungo kebere goika ekomena kianda ngokwana kera mangana manene kigima ashokogani wa Daniel ashe omwako mutangani bwoko gamba kwaye ogwoko gamba kwaye oyongete no muru dalio gokwane ruga ashe egetabu ya Daniel kianda ibere igago tebanga je Daniel understood the books the books the number of the years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet that he would accomplish 70 years in the desolations of Jerusalem. Akini kitabu kya Daniel kianda onye some gwanjira ke mungu kya kabere weke ge komina kiana na bakonyora mangana manene kigima agokwanerwa ashensemeyo kolene ndege kukumyo kya mbaka ashe kitabu kya 10 ke mungu kya 16 sago tebanga. Oh Lord, according to all your righteousness I pray, let your anger and your fury be turned away from your city Jerusalem. Agusabanga nyashao ne omoneno ne igongo gusaba nyashae bwoborunge bwonshinko gusabanga tiga endamwamu yawo nobororo nokogechwa kurushuwe kogendale kurwa somo chomonene o Jerusalem, your holy mountain igetunu kiage chenu. Agoteba ke nyamulunga because for our sins talegote anga barabu agoteba nere wikibe ko ashingin chuji bibieito nogusali weito nogusali kwa batata baito and for the iniquities of our fathers. Jerusalem and your people are a reproach to all those around us. Nga Jerusalem nabantu baye babeiro koragereria gochia shibali baba etanaine agoteba nga tata na agosabiri kuranche ashigo ke mungu gya 17 monene oyo mtomo gambi kwale okenyora ngaite ke ushiki yali gocha kubika bujamono. Daniel 9 chapter 9 verses 16, 17, 18 yosome wika 19 timaiti osengu konyora wikiri gokigora elinde tokeligereria yo mitomo gambi wakenyorire goshi la kera kimyo ke gotebanga ayo monene kolengana no kwa won tikogoronge koranchoru tinda mwamu yao na ekeriria ndakiao
kurwase Yerusalemu omukyo kurwase egetuno kyao egekenu aseng'encho y'ebibi byaitu n'eby'ekisokoro kyaitu Yerusalemu n'abantu baao babaire bagukwana bobe ase egati y'abantu balia bonsi batoetanaine asayo bono ayenyasawo ito iwo gusaba kwane incho musomboho na ogosorola kwane na aseng'encho yao aye omonene uraberie obumenyo bwao obokenu ase obosi bwao obumenyo bwao bole lituli ayenyasawo ne tegerera oibe igere liorore ogosaria gwaitu na omochi oyo okorokwase rieta riao itwe tituli koreta ogosaba gwaitu asore ng'a n'abanyaboronge tuli kulende nase eng'encho yamabera ao amange muya mono ashe amasaba Daniel nigo timanye tingange kwarorera ashe gitabu ekyo lingana litangani ashe lesson ye yaga time tested conversion yani obolemereria bogotemwa nechingaki ekero Daniel yakwana mangana aya ne miaka 70 emiaka 50 ne ibere yarire yesa Yeremia akwana mangana yobo bani obo Daniel yakwana bono iga nyuma ye miaka 70 emiaka mengi kegima Daniel ekera no na basani ba asense mo ya Jerusalem kero kendo kanyoranga abange bakure miaka 70 abange bakure kuro enseme na guchimba kayo igonga ogocha kuirani kwa Jerusalem restoration yo mochio Jerusalem njale gocha kuirania gosinjale gocha kuirania ebinto bidia ndatenga Daniel's personal fortunes abasani baye basirire miaka 70 ebinto ebinge byachire lakini koja kwana tari personal gain yarigereretie igonga asogo saboko kwaye kende tikeyo ke morenge tere bwika agose gotebanga na bwato bwinche gosobo ngitia sama sabaye omobani oyo igakorokia obuya bwanya shae asama tukare mutwe asabanta ababa irurense yoboswa abayahudi abakarense yoboswa irinde nyashae agotebanga for the reputation of Jehovah himself yani asing'encho yokomukorere wa kweri etari nyashae igoro gukwanira ari boigo mona gotebanga extended conversion ekirangende gukwanira amangana ya kigima una tu asomiri wige 19 aiga gotebanga bono ucho kwibika nere gati y'abantu balia tingangirorere ringanere ngosaba tuli twatebanga ase bali bakogosira omuntu nyashawe itu abantu balia babi bali batuchandete bali bakomochire Daniel teli goteba igo in his conversion includes himself among the disobedient ekira gotebanga abantu bakomochire igagotebanga nyashawe itu twakomochire nere igakwibika amo tali gotebanga bono bakomochire nchino muya ashingincho yane ndendo muya ngaba nababe ya ashama sabaito ngweka tole chingaki twasabanga abantu bakomochire nyashaira ni oburuti bwao intutoro chingambu yatuli twebeke nsemo in conversion of Daniel includes himself among the disobedient. The prophet is unwilling to presume his own innocence yani nga erebuno mubani nyashae tali yange kingima gotebanga erenga bono tabu atikomocha Daniel yero monyene igakwira the responsibility yogo sabira abantaba nere kwebeka gati nagotebanga ige ganga yayere kororanga Jerusalem mu cyuri iraniwe ashing'injo talyo obuya bwayere bweka kulinde for the benefit of others bonongo kuboninde kero kolengere lyo bugima bwa obwo gusaba kero ndengere tie obugima bwana bwo gusaba ngintu kiko gusabira what do you pray for na ashing'injo yakyo gusaba most ile kero gusaba nande ingo gusabira ngana ki togo kwa obonje bogo kwa shitore asama sabaito. How can we learn to be less self-centered in your prayer life? That is how can your prayers, even the ones for yourself, no ena rio go we sabira na kiura be less selfish. Nechinga kingo cha sore elindo nyale ko bago commenta ashelation engana tu akwana irine ilinga time tested compassion ogo tebeka yani njirindo ogo teru sana ni asabantu bande kwerora ngaye numya nechinga kiechekyo oboremereria asogo saba nakoba ogotabo mungiti asama saba kwerigereria yabweka eteke yama so commenta ngoringo chakira tigango chakira uminto mogambi ekwale commenta lesson yeto taragendale
Yamano Moralia Sari Vagan, and Yamna Teles and Tuabe to Quigras, Chigana, Magana Yara, Mayam, Tuveneta, Kovato, Vavorokia, which are Savan, and I like to talk about Savila. I got one ring against that, Karen was Savila, Kratokra, Yuna, Ava, Minto, Water, Tabaco, Nova, and Sava, but against that, Kemo. Paganda ko sabere ngana mago sabera na intuna ara ito ko batu ko nga intito ngana ko batu ko sabera tu sabera ba mi to senjira li tanga ne solucio wenche boli me ito kera to ko batu we sabera to ko sabera bande e ko rango tu ala turo wenche me ito wata ka we tanga ni bosi we sabera na ko we mi jando yao iko bona gento kera kenene ai gani batu ngana ko batu ko sabera ba mi to na tu abere to ko na na tu abere to ko sonne ke tabe ke ya Daniel nagia tuoro kiri nera mnare ko bakago sabira kuamono abaiga ba mitare ko bakago sabira inde ba onjo ke batuaro kwegena na biriara ko bakago sabira inde kenyara ko abi wikera namuno monene nande niga bwata mabira ko tia saba mwabo biriara ko bakago basabira na baru babege tekemo banyara ko baba ko genderi miremo yo monene ko lenga namuno monene agadi iwana itu nakia ko gara tuacha kera se kubungo ke tuacha kera ya 17 2021 na tuanyo raiga na yesa le ko baga kuoro kereria na ndunale ko baga tenga bari to go sabera banyala ko imeyo bono lende ainere egange nene yo ko ba boro kia ba u kuoro kereria bande to go sabera bande ina bora banyala ko ba ko manya yeso krista di suwa ko nyora ese kanisa keresia berenga kinjungo bosi yo wate michando yaye the session prayer tu agendo tu ire michando ili to banyala ko ba to go saberwa imejadili yeso tu airoro igene renga ngene eyelese ngeri tukolyare reka bagego tuwa kiboyo ngo sabano boro kiwa biamono moralia muyamono yo minto mogambi omongenashka na ikwale komentashe lesunie biamono asomonge yo omentire kuyamono naende ese nyegwe kanide kwase ese nyito yikabwate guru yo gusaba ndebone gintu yankumyo ekenene nga mai to botambe icho kero guchaka gusaba wote biamono nembiga mana sene cyo kwandi ndiro mugasomo gima naende mai gabano guchika sotra sobo tuko naende tulinde bagobona kwa tulinda intu yani familia yawo yoka to batana kwalenda bali bande na icho ndide ogusaba kwitoko gwene to guchaka iga omanene njenge netenga kwalindira basani bane kwalindira abantu baminto bonsi mugasoyo mugima kwalindira abantu bawo bonsi watongete naende ko yale ko babya incho na kwa balindire go na intu tulinde na intu kekaiga mwane intu tulinde bawo gobona kwalindira abantu bawo yo yale ko babya mono naende ko tebanga nchebuna ne yani nchebuno monyabibe wane gidiswa nale ko bodi go so kumenta nale ko bodi noko intu go se ngosabira tole bali baakire isiko bali barule gati yeito yani batigire inchiri okoro umuntu ogure nogendete kumusabira kumwechandira kumatanga omonene gaki nyarebe nkibono gaki mongina mugambi agwera omonene muirani gaki asiricheri kwa mwechandira nande kwetiga kwaba gokumwatura kirengaki bono ntoko nyoro gusaba ryo kagaye kwa mutiga ka kwalinde ngitamanyete uriyo no muntu mate inchiri muntu mate inchiri tinigona kumuchandikira kango tubalirire bali bonsi no manyete no yotamanyete kamuranje ogusaba gweito ntko baisa ko botwaro bonjene yabo ando kwegimeria nege ntekere cyo gukumya igongo gusaba gweito ngo kungonye tuligoso y'abantu baminitini monye tuligoso y'aba ento tugero kabanya base bali abanyabibi ba egere bachiche bali bagure ko rwase obone obuye bwanya sai wika tubisa tubichandire na tubasabere ekero ko bairania nako baevereria ogusaba gwo evereria ogusaba gukorera ogusaba gwo boroka abana bawo buya mono nakikinari komenta tukomana to endere seniye bateba ngatika tusirio wenje tuchake go kosabera nabandi buya mono sana buya mono yominto mongena ashka shanti sana mongena doingo chanda shore na baminto mwabatire mongo chanda shimone igindo twasomire kenene ashenshebe ene linga ogo shaba weito nko twaro boniti ekere engane yaro kun intercessory prayer ogo sorora ashabanto bande it focuses on another person's needs aye kwerushi oro kimo bwene to kurwora shogusa na kiyese kerago wa oro kiya baro kiwa te bangana ki chaka sabaiga tatu iturigur ilietelia olisikwe obonda bwa obochi omana gote ango to entwe twenji talia ya weka igonga Daniel nere kerago te banga
ebibe abantu aba bakolire ibe igagoteba nga twakolire ebibe tali goteba nga abantu aba bakolire ebibe igo nga ekero ogosaba asobugima bwawo asobugima bwane bwogosaba ninki ogosabira na siki ogosaba nande ningo ogosabira how much death to self is involved in it asogosaba kwawo obwinchi ngana na kibure asogosaba okwo kwerigere lyole ingana lyo mayali ensebe yo ogosaba gukurugunga kwa bene Yesu igakugukwanira ashe gitabo kya Matayo 5 igagoteba nga bono ekero ogosaba aye ekero ogosaba ninga netinge sabire lakini asama saba y'abantu abange tali owesabira gusaba kwa ongogana iryoro no eniringa nerimo ashe abantu abange igagoteba aye ekero utagetusabe aye genda erumu yawo genda enyumba kanyumba kawo kairongo akanyumba kawo kali kaimaria weshiekerere oshie ku murangu osabe okwana na Yesawo ogenda osome gitabo kya Matayo 5 egotebya mange buna ikero ntegete wesabira lakini ekero ngocha sabantu bande ogosaba kwane okogani kwane tiko yopi okogani kora no kwa bande iko twasomire Yesu agotebanga nigo nkobasabira aho teyanga nkobasabira ndaba nabagochakanga I do not pray for this alone tindi gosabira ababuka kulindi nabo ingo nabali baraje kwegena shemo ya kabiri yeleso nige okwanira nga chinga kichyogo saba lengere lyango nga ngochanda soromente lengere lyango what prayer is okosaba ninki lengere lyango okosaba ninki ekero ene to kolengere lirorango mwanya bantu ogule omunyabibe ogule omuntu obwena yete gukwa abantu babwena yete gukwa yani whatever instantly elikingima to have direct communication with the creator of the universe our God nyasawi tomo chenu tunyare gukwana nere mwanya bantu ogure obwene tugoitwa yani ngabono nkunyara bale elikingima bene instantly tali mambya gozigoro instantly elikingima gokwana yani kwera nyasa eye masemo umutungi bwenshi nyasawi tomo chenu bono ekero nyasaye ime ya Kristo akweboya obumwanya bantu elindi wanchirana obumwanya bantu kerengo giteyo nere igakororanga iganga yogusaba nero ororo asubugima bw'omuntu na ekera kwaringa neri gagotebanga not though not standing before the Father in the same position that we as fallen sinners are, Jesus as a human still saw the necessity for prayer lakini ago chakiri kuruguraringa Yesu oyo uringi Nyasaye akarango bonyasaye tikiri gintu agutalira igura agachaka bamwanya bantu lakini oyo umanyitinga Yesu ringana igori yarengi Nyasaye bono Nyasaye monyere iganga nitia masabo aje mwanya bantu na inchi tuagwete turabanya ibe togotemwa kiritegeka how much more toganitia masabo onye Nyasaye mochenu Yesu mwana Nyasaye oyo romo chenu kaganitia masabo okay ekitabu kya Mathayo kuna natika kokotebya Mathayo 14 kebungo kya 22 na bitatu egotebanga elyo Yesu immediately Jesus made his disciples get into the boat abagaso aso bwato na batarambuka gushe enge wende nelyo agatuma gushi agaseria umuganda akayotuma ogende nseme ngao and when he had sent the multitudes away he went up on the mountain by himself to pray bono okorongo saba kwaye tali gusaba kwa banta bange Yesu chinga kicho gusaba chekire igagotebya umuganda ogende ashe okalino obwato ukagende enge wende Yesu era agakora gintuki agatira gucha ekebungo ge 23 igagotanga he went up on the mountain by himself akagendera bwekera bene ashige tununguru irinda chigusaba ma egetabu yekyobado 26 kebungo kya 35 na kemo Mathayo yeyu egotebanga eli Yesu akagenda came with them to a place called Gethsemane eli Yesu akagenda na barabu asakuru Gethsemane eli agatebya babaro kigubaye ikaransa agaiga ekeronko genda gusaba ensemilia tachiti gusaba na barabu ngatogende gusaba agatebanga ikaransa aga ngende ekero sit here while I go and pray over there
bono mwacho mategereri eleso niga igano wego twegeria nga chinga kinchiroro cyogusaba chinga kichiabene ugukwana na nyasawo tali chinga kitugo cyo gukwana ashe buna eyamate tali chinga kitugo cyo gukwana buno umuganda tali chinga kitugo saba bune kanisa gose bune kenyoro nali to gukwana na nyasaye ebibe byane inchebene ya ugusaba kwa bene kwa bwene to gokore kuru nyumba ugusaba kwa bwene to gende gitunugoro elindo gokore rororo kirogo cha shabana banyeshaye ore teginto yikurugunga intercessory prayer usabira abandi bono chinga kichiabene chikire Yesu otomiro muganda nango kuina chinga kichiabene kingimeke bungu kyomo helium Luka ekyoyo mtomogambi kuikoche kuri Luka 15 na mweke bungu 12 na 15 Luka chapter 16 verses 12 and 13 amangana nara manene kingima tokwegera kurwanshe obogima bwa Yesu asogusa omonto omanambo rating what lessons can we learn from Jesus prayer life amangana nara rata nongo chiko kwa kurwashe kibungu ekekero gya somirwe yo mtomogambi onye wa kenyolire na bago soma Luka 16 verses 12 and 13 12 and 13 getwelu gegotebaiga onye timubwati ukwigenda ase ekyo omuntu onde nigoranyare koba nigo uranyare kubara ekyo ekero kyeino abanyene eyo Luka bono ndigangiro moralia Luka isanemo oh I'm sorry Amachina you are 16 yeah 16 verses 12 16 nere yo verse 12 and 13 nare inara koma okay I think it already enchena kore mistake igo yale nge Luka isanemo okay yeah Luka 6 verse 12 and 13 okay 12 gego somaiga atama tukaria akaimuka akagenda se getunwa gusaba akaboa obutuku bwensi asogosaba Nyasaye ugajya koba mambya akarangiria borofi baye agachora kubwanse bare 12 nago arogete abatumwa mbuyo mono obono obogima bwa Yesu ero monyene obogima bwa Yesu erebene mangana nare togosoma abuntara chiko kwire nseme yo Kristo igo akukwanera obogima bwaye bwogosaba ekero Yesu agosaba these are the circumstances that surrounded Jesus prayer mangana kyure yegere kuru asobogima bwa Yesu ekera ko endete gosaba agento umunyamurira agotebanga frequency location and the timing ebine bintu bye ngencho kegima mara kare ngogo saba na boigo chinga kichingana na kyo kwira shogo saba na andinga yogo sabira ebine bintu bitatu bye ngencho kegima Kristo ega kubeka ogosa obogima bwaye bwogo saba got a model to the prayer life that he enjoined to on his disciples encherende nonye kare na boro kigwa baye nonye kare na basani baye na maitenga masabona arago saba na boro kigwa baye lakini iga ko enda na barabwe gitunu obateinga inu bono ikaransa ga inu kabega nchenko genda nse meligo sabana okwana na tatone mambia mobaso maragoba mambia abantu ataracha ka kogenda kurandia na maragoba nyuma yo kurandia nigo agotebanga even before preaching ekayale kunyarekana Yesu niga agosaba chinga kichinyinge timaiti gosengo koratorio ashe omugondo ashe getunwa nonyena ashe gete abene ekero agotanga wherever distractions subsided Jesus prayed chinga kichinde chonji ekero morindo wocha onde bwensi wobogima Yesu saba igono gotebanga na kia sobogimobo mangana naro amangana kegima bwa Yesu togosoma separated from the Father's presence spatially Jesus united with the Father through prayer spiritually yani bono tali gorum agatigo bonyashaye bono tabu atio bonyashaye yani tali nyashaye kerago chensheme ya shinginjo agatigo bonyashaye kitabu kya Filipi unatu asoma bono igale mwanya bantu ekerago saba nyashaye igale ogabwa to bonyashaye Yesu kerale
me igabwato bumwanya bantu bono buna mwanya bantu igagusaba nande igakwirana baki kukia sobo nyasaye wetera sama sabo enchira yoka turanyale ko batukumirana no nyasaye enchira yoka turanyale ko batukwana na tatuito nkwirana kukia shi ama sabo spiritually. We have to unite with the Father through prayer spiritually. Kristo asobo ngmabwanye ashe enkoro yaye igagote bangi gintu kiale como ra chinga kichonje gintu ngero rona atago some kimunga spiritual atari eme kinere kuira amanyinga ashenkoro eme kiye yese gotenena umuntu nabora anyore ngobugima bwako berire bube lakini nga ashobugima bweke moika igagote bekananga ene enkoro no mukyuri kuira amanyinga amaya guchia enkoro yeke moika egote ba spiritual atari of prayer. Should Christ modern followers weaken tigansomange aliboli alionga abakristo bamatukaya abatokobwati kristo kerokende. Should we be weakened by sinful tendencies, choked by worldly cares, frustrated by failures, imitumbire wate mire byakobuniro moyo abantu abange twakura emyoyo omana konyoranga amanganaya aturichire mpaka bono kerokende chingaki twabwene tegusaba kegima twasaba ngoranga bono maitere ombwatire no na amasabo nana ko yakora bugango iga Yesu ekere lindo yachire ni gagusaba chinga kiziyo tabwate chinga kichusana ali wende guchirigi mono na gochitwara shingincho ogusaba noko yana como Kristo. Ensema yo moyo prayer is the opening of the heart. Kitabu Steps to Christ ko sinjia salama chige Swahili ekege songo page 93 kego tebanga ogusaba noko igore ngoro guchia sinya sai buno kuigora guchia somusani. Talinga note that it is necessary in order to make known to God what we are. Talinga igere ngincho talinga ne nalo elinde tomote binyasaye ngambu yatole obolinga nyasaye lakini no manyite buna nacha andikire chinga kichinyinge taliye toko mo manyanyasaye nyasaye na manyiti ekero tumwanza ko matinga nyasaye no manyiti nga how long nacha andikire ntabu atiekash no manyite buna twanza ko mo manya egitabu yekeke gotebanga not necessary in order to make known to God what we are, but in order to enable us to receive him. Ama saboni gago tuanchiriri inde tomo itabe na komotwara na komwariganya shingoro chetu. Prayer does not bring God down to us. Prayer brings us up to him. Ogo sabati koligo ikinyashaye ni gogo goto kinegochia sinyashaye. Kine gitabu gekurunga njia salama apechi 93. Wano libo lindi nabo libwaga antaracha sore ekerongo kwa liba gomente libo linabo libwaga ndiringa what lessons can we learn from the Jesus prayer life. Nkito kwegera kurwashe ogosaba obogema bwa Yesu bwogosaba igentege tanga ningelinga Yesu spent quality alone time with God igaire tuchinga kichia yabene kobana nyasaye umwancho mutegereri ene nsheme ene kingma so kwira nilioko era nkonye na yego konyo atata ni kumira na ba mino gusaba usaba ko no kwengencho lakini Jesus spent quality alone time with God. Omana gote sharing privately what was most important. Agosangana nyasaye gintu kialinge kinginjo kima so bwimabwa egintu gyakabere. Yesu na manyetinga it was vital to connect with the Father after a tiring ministry demand. Nyuma yokumnyoka anali asoko ile nchiri amangana wetiriri tukoligema na bebwene tu ina neguchia sinya sai na komotebinga I need to connect back to you again asing inchunaye ensoko. Wikatunya aleko batoko ina na gochia sensoko. Amanta bange one situanyolire kilitua ganiti titoliko ira na ende asing injo tuikire kenyora na kyoko nyora onye no mushaye uganeti kero kinde akore nyange kurwe kanisa gete igago tachokera ri tukumami marogoba bakogotera igago te no kurandi arandi gakonyoma gakonyora umunyaruko yatagete otiga gochororo mwanya bantu nabo tuligo igo tugusaba liuka lituganitie gendo egero tu akenyore tu atebanga mission accomplished. Yeso ni gakumirana na nyasaye chinga kiechi because he wanted to connect with the Father after a tiring ministry na ndago te akuira quality time alone time with God. Aye no bwati chinga kichia uchia bene tigane kerongo igwogo saba tige keramanto baigwetu gusaba no bwati chinga kichia aye bene you spend quality alone time with God eneli boli okweboli bunakweboli
into kiagatatu. Jesus didn't have to meet God in a church to pray. Yesu talikuganya, he didn't have to meet God in a church to pray. Sometimes Jesus prayed out in nature. Yesu igago saba abanta banga bata maiti igonga nyiteri tukoli tukumira ne kanisa nali yani mbwateli bagali ya nkuigore nkoro buna abantu bago saba kuchiana nchengo saba kiru muntu kolera kuchia I feel the presence of God. Yes, lakini igago tebangana ki you don't have to meet God in a church to pray. Yenda sometimes Yesu igako genda ashenecha asubutungi ogenda ruchi ogende gitunugoro ogende mezeituni ashinginjo yaki ashinginjo yogo saba liye chinga gichia bene ogende usabe okwana na nyasao lingana lyo mayali. As the son of God, Jesus felt it necessary to pray. Buno mwana nyasai igai waiting and into king into saba. Where does that place our need for prayer? Buno mwana nyasai igai waiting, it was necessary nigi into kiabetireti asabe okogani oko ngai gogo tobika okogani oko ntunga igogo tobika mwanya bantu. Jesus was willing to give up sleep to communicate with God. Jesus chamambia. Yesu was willing to give up sleep to communicate with God. Ega siyari gutoka rero, ega siyari gutoka orangeliwe na onye turarara igogo tebanga na achire. Singi jova temunero ngwakanule. Kini onye no saba igotoko kona. Ugo saba igotoku emincha. Ugo saba igotoko teba we don't have time. Kero kendi ankyundiro. Jesus was willing to give up sleep. Yesu igarenge ready kwena nogo saba elinda kwana na nyesai wotiga yani chitaro elinda kwana na nyesai inso ko borio konte binga chinsemo abantu bito bali mali chinsemo chi America na Canada chinsemo chinde tu arure chi Kenya tutige bali tore Kenya inso ko buri igogote anga tu akabokira masabe wiki yamanso chinse komine ya moneta ya togoyiro kalitangi ose hurricane elinde tu asago se pressure tu agenda tu atonge elinde tu ikaranso tu achaka gosaba aida omochibu omonto echume ino otoko agenda tu asabe chumengima kira ri tukumambi kominemo tu agenda amangana arenge buya lakini igo tu akabekire chinsa cho okorara hao elinde ensemo elinde tu agenda tu akwana na nyasai lakini siko kubuli bona igo teba amatuko igo tu agota na okoranga nyasai bwa America no mungao mungina ndubi na ikwale commenta shile sunye biya mono atinge njere tini ya chire buya na indara matuko yogo saba ya sao ito osejie sekero Yesu no musaberi yani omusaberi oito Yesu tari omusaberi ogwesabera igaro omusaberi ogusabera abana baye ekero Yesu arenko enda sibyo tunungoro bie kabene igarenge kogenda okigosabera aboro kiubaye osabera abantu baye bonse omubwekano igo korenta iga ekero ogosaba gosekero ngosaba ngatebwene akisabire nyumba yane yoka igeta getesabire nganonye na abari isiko mbarabi bari bataracha imeyo obweri yani bari bataraba bakristo ngatotani nabwe kanisa bataracha ime ya nyasaye gose bataranya oromoika bari mbabwe ne atagosabera umono abana ba nyasaye bunabona nko batisa tura abantu twabatisa omuntu rero bwankirana twambatisa kema omuntu yo taregeribwa taranya orogosaba omuntu nabwe ne atagosekusetia banyora imbabwe ne atangekero tokora masaba itabene ogosaba kwa ogokora tusabirani abantu bunabayiga ekiagera omuntu oyo gankirana buno moiko omusugita ikakiria n'omuntu nabwe ne atakubwati bwokorwa masaba manene egera akong'ase okwegena bono twegomeiri obonche ekero biriango sabango sabire nyumba yane yoka nasabira abana baminto korubwone tindu gosabira abari isiko baraba bamasaye barabe bantu bande bari bataranyora enkiri yasao ito no musabiri yokero yomo na intwanya tuabere Kristo elieta Kristo kwa Kristo no mukristo nde kwa Kristo nde ngonye na abere Kristo nebwe ne tesabira abari isiko bataraso imeyo obweri erese niyo murari go yacha buye kiara yacha matuko yogo saba naende yabere gotawbora ase konyantari ko nyoranye gomereti ninche nduoro mbuya mono eleso ni na nchigene to kunkudanga chinga kichinyinge igotoko revolve no mungena dubiate around onye tindi gwe sabira yongo sabira abana bane na sabira mama na sabira abantu baminto na kolera chikashiri cyane umuntu munga olinde mbuya mono aso komento kuya omongena 6125320951 timayo se Florence yore nambe ye hello
Hello, 6. What's your name, Bill? Yeah. 612532091. Hello. Narura mseme ne so to gende. Okay, kona nje to gende to kwanya chinsa. Yamana. Ai gure wiya. Yamana sere senengiya. Kwa kwani le wiya sine wiyaye. Kore gene na gusabira bamino. Kora aligererie ne mechando musabira mokonye. Kora aligererie abajandeku obarara mabira. Yesu no ali naye. Yesu gago tenga sabero ndo wensi ole ne mechando mokonye. Tali ayo bieko wiekonya. Turangeri Yesu atorara mabira atobogorerie mesigo. Karoje kwa bogorerie mesigo ya mwanya bandende, musomo rwero oria, usomo omotindu oria. Ni gago kokororera mabira nero gokonya. Tigango tobogorerie mesigo ya bantu bande abareu na barabu baje meyo bweli bamumanya Kristo uno motoria. Onye Yesu na ajeta sabero yomo anganari ajeta gasabera ense agatobogoreria nkintu tore gimeri tigato sabe Yesu atoigorere atobo moyo botugwete bwabosa buyamano omugaka busiri ngochanda asore mama George nawe gomongena sara ngochanda simole Yesu igakwera chinga gicha bene asinga njoyo gwesabera erabweka akeratalia amona abantu bane kitabu kia Mathayo 26 fungura 39 verses 39 26 verses 39 Monto Marco Bolinga, why do we have such a hard time following Jesus' example in our own prayer life? Na singing to ya kitubuati chinga kichingo nkobwatia omobweka no Yesu asogo saba kwaye asobo ngimabweito ihebunge kiningo iroro nkuiranerie bwango iga mugaka boshire na ikwale comment lessonie. Okay, na rure nsheme yego kwabata kwagenda nshemo. Mama George ribaganelya. Nche murarimbira mono sokongo ribaga. Yese niye nche buna mwakwanje nche bakabanga alijato kunire. Naende umaenda ti moraria ekeronkero moto wosaba. Wasabere cyane yao, wasabere abana baho, wasabere fatu ati abantu bari bande. Tariya matuka ingo sabazere, kije matuka nso sabera abantu bonde. Ibonke ningo tanga si yankunero, ndo nyingurete. Tigango to bwa tunere sinero to ya to kunne chinkora, to bwa tekera masaba manga mane. Je ko mana bale kosa. Osakero monte kwa ko, wasabere kubuka. Kwero kwane gende bosenaki. Nona jengo renga biyamtono, sinna kwa somiri, kuna nanye ivune. Yankuriza atambe naenda mane asinana nere tukwata makosa ari njeti kwatia bange na wapira na tegenge ile sini yankunde mono buya mono seseni wakigima asante sana ekitabu kia ensemo yendego kwaneranga timeless teaching yani ngogo somya amegeli wa atalikorengeka enkigo se kwanera ego yo mintomo gambio na kuigora Matthew chapter 26 verses 39 asiriboli lio yo mintabo olia 26 fungura 39 ase Mathayo shana meronge bene shana meke bunge meronge tatore kianda obugi mabuga amasabo asebi kone byabene nzo koletera umurobiri roko bwati onyotogerere naboko igwa yamasaba akolire amasabo ase ebikone byaye niga kubwatani ebondi nero roko nyoranga yani okubwatani buneguru ekubwatani chinkoro chiomwanya abantu cyuri ogosaba no mutongi oye ogosaba igote is spiritual adhesive yani neguru yeke moika abagote eguru omanyete kero yabwatira ntonto bwate chiguru anto bwate super guru nto bwate chiguru lakini eguru kero yabwata niriashe talira chigocha kubwata noki noraita kero kende gosonye nechibaho cyabwata nigo ikabwate yemo omana gocha koruoro o chibwata noki kero kende keramangana akongira bonded with the heavenly Father believers transcend their earthly natures and sinful tendencies. This transformation separates them from the world. Should Satan successfully recast prayer into self-centered mold, thus robbing prayer of its potential for our transformation, we could be powerfully compromised and our witness stemmed. Taito ko somalinga ni dia shike gushi. Ego temanga
ogosaba nogotobwatania buna eguru egotobwatania kemoika ekero twabwataniwe twaomirwe ase tato itori igoro abegeni nigo bakotuguta transcend their earthly natures and sinful tendencies yani ekero twabwataniwe nori bono tobwatibaga buna bono oishe gosibiraniwa omonto ekero kwabwatirwe wasibirwe osibiraniwe nerori yao gose osibirwe ekero kwabekirwe egari erimo osibwe enyororo n'amaboko ago n'amaguru asibwe ase egari eri gento kerense tori tokonyara gosoka ochigokio ase eng'encho yake igo osibiranirie tokonyara bono notema buna okonyara tokorwororo amasabo niga agotosibirania tari ase obosomba lakini rende ase obuya amasabo niga agotosibirania agotobwatani kegima arieta obosibwa igo riakonetu nebibe bono ribwate esinifu nechaserire tindi koribeka buya tiga ntumi eguru igo tokobwataniwa bono notaka ense netaka okorusio tekonyara igo saitani atagete atenga surely Satan successfully recast prayer into self-centered mold, thus robbing prayer its powerful transformation. Saitani ga anyorire nga rikokona gusabira abara singyo is a very powerful tool onyorire ngobo incheboria are kubeka akuru mugondo edeni ebintu bininga nkinda anyorekero umuntu geti nga nchirende gwasabira ba ubuko tebiringa aishe gutume kenchire yimono yoko gotebyo be self-centered bwirigere ngange gelinga netia sobu mabwane abana bana nkibakoria ya mate yane obe self-centered igo agotanga is robbing prayer its potential for our transformation agotebanga iga agotura okobwa kori kwa masabo wogotonjora ase okomobwati Nyasaye engana lyo moelio the sincere believer trust in God omwegeni tekegima kuru enkoro yaye ime Nyasaye iga egene tinga Nyasaye naikirani chira chiaye na igegotebanga chinga kichinyinge never has anyone lodged a request that intimidates God muntu tana kuru koburi gogo gikeri Nyasaye yani gogo tinyeri Nyasaye nje never has anyone lodged a request that intimidates God yani muntu teyona gusaba igento kirasi Nyasaye gatebanga aya geri kiamusinyete nere tali kunyara ya never ntebi ningo ende bibilia ende nshi onde teyo his authority is unlimited yokobwa kwaye nkorikorengeka yani chinguru chiaye nchikunyara korengwa tukunyara kumubwikani nonde igonogo tebangana ekero buna abantu banyasaye tuguikange ne kirugo kirikyo bonene no kwegena Nyasaye he will do what is best for us na tokorere kiriki ya story even if we can't see it at that time nigo turanyara ko batoko ikerani go byonsi igonki togo teba no kwegena no tali okwegena tali osemerie bintu biri byokoroche ngeke kingeroche bona ikena kimbwate tiganda atware ikena kindoche giketayo tinga kiroche okwegena true faith is trusting God when we can't see the outcome that we want and anticipate ando soma Biblia kubineme kubungeka mu wiki 5 na 2 ashikitangu chitayo as long as you serve the Lord korengana buno koma korera Nyasaye korengana buno gutara na Nyasaye so kwigina korengana buno mwigine tina koma sebeli Nyasaye nga when you don't see things working out as you have hoped and even prayed for no nyene keroko tebange bintu birina sabete mbiraba lakini ole metenga Nyasaye ningi nitenga wikangira nelie kwale mere gwate banga onyetangira netire romambindiro bado ninganyite okuganya koria okuna kokwegena okuya timeless teaching o twegelinga chinga kuchinyinge Nyasaye even no nyana sabaginte kingikira na rero igabuna natagite inkoli korenge katoli kumobekiranga bono iga nalinta getungera nigente ke wikonkeri bono iga elinda wikirani Nyasaye iga wikirani asu chinga kichiaye na ekero even when you don't see things working out as you have hoped una washemeretie no nyene ekero wasabire even a quick reading of the Bible will show you that you will not be alone either ngo tebinga talia ya wika no nyene kero gosoma Biblia abantu abange basabiri Nyasaye batenga hold on karaga nyake owaire nelinga karaga nyake igina nga Nyasaye okwegena osogo semere should not be confused with arrogance or insolence. Boldly approaching God's throne involves no sense of entitlement. Yani abantu ekero togo so entagederinga nina linale gukorera ekero togo so ashikiro kyo monene ekero togo boli Nyasaye etogo tebanga I'm entitled yentonke yo ori entitled
na singing to yobu jabugaje. There is nothing that kwa wene tonyore nga yani nga yuara shua diningi to kwale konyora ya na singing to yobu jabugaje. Ogotole katalinge lazima kwale wakonyora wakoliri bibi na akoliri bibi ikintu kyange lazima na makweli lakini asubu yabuga yoturusio. The believer's demeanor is characterized by boldness and humility. Na onyobole muboro no owikanye no kwingincho ali asumu ngondoge tismani Kristo igagoteba asinye sha akomote bitato yenga tali ogwancha kwane kulindo ogwancha kwao igotogote binyasao itunga ogwancha kwane gokoreke igonta getebono iganyore gali nandi gali yenye ingonye nyora nchire gashi igongomote inga bono igana ninda gitungirani korabuna nagotebi wakure igwateba amina Yesu igagoteba nga tali ogwani kwane no to my will tali ogwancha kwane kulindo ogwancha kwao gokoreke agotege kombe ginikiruru na kingokoro kindu serio mongena mogambi na kike munge kike goteba kero toko gende nsemo yende Matthew 26 verses 36 na kike goteba Matthew 26 verse 39. Yeah. Nige goteba ngakagendera ke akawama mama agasaba tatone onye ekonyalekana kigere kombe kekerutu wasende kolende tababuna injenyanjete kolende buna wanjete aye mbuyamono akole 39 mbuyamono bono libo lini digangira naero elenja sabantu baito babere bamente entrande nsemo yo moelio oyo minto gabo lingana ki why do we have such hard times following Jesus' example in our own prayer life na singing to yaki egetabu eke Yesu igago tebanga ogwancho kwa ogokoleke tali okwane egente getangani we think that we know what is best for us chinga kichi nyingi omwana na bakororoko na koleranga obwembe amuswahili agatanga mutota akililia wembe mpe uno muswahili talinya sai yesai gago tebanga na manye toko gani weitu na ago tebanga ngori omwana oyara musabe omugati amana kurwaro amwe ligena o amusabe nsu amwe ngiti otebanga ondeteyo igomana gotebanga keri nyasai na manye te what is good for you igo chinga kichi nyingi igo totally kwa igo tuwa whether we have a hard time following Jesus' example in our own prayer life singing to we think that we know what is best for us chinga kichi nyingi igo totage to bwembe chinga kichi nyingi igo totage te kubulira lakini nyasai na maru chinga atali umuzweli otenga akililia wembe mpe agotebanga igo chinga kichi nyingi etuire tenga we know gese ni manye te ninje tagete kyo kengaye una nasaba nunto nasaba uno mwana uliago tebishenga nchenga maria nengende we always ask what is best for us yani we think tigante bekinya molero we think that we know what is best for us when in reality it is merely what we want ekinege ntutokaneti talinge kireki ya story lakini rene na kitokaneti ekinegyo ogente gita egiya kabiri we are afraid of what God's will is so we don't want to ask for it igo tuobo etenga uwancha kwa nyasaye ngoro kyuko ozukuligiro lyo wancha kwa nyasaye getayane na baro chinga ngogotiga kero kindi ngogotiga ogore gari yeye wachu gokore bibe ngogotiga ogore ng'ombe ye wachu gokore bibe nyasaye otebanga yaya lakini asingenjo yeyu tuobo etenga nyasaye goro wancha kwa yokoligiro linganki asingenjo amanyetinga ninki ke okorekana getara korekana okoro ange genteke igakundina watebanga tindi ko musabo wancha kwa watebanga wancha kwa na gokoreka why because we don't want to ask wancha kwa nyasaye gokoreka asingenjo talikero kitoganiti ndokia gatatu Jesus let God know what Jesus' only desire was and it is okay to do that okugani kwa nyasaye okwa Yesu igago tebi nyasaye nga okugani kwa nenko likwalenge iga lakini rinde onye noko bwa kwao okugani kwa na goyikerane lakini asemyo nsiago tebanga tali okugani kwa ne kulinde noko gani kwa ago tebanga not my own but your will na bonga netie ke kombe kikerwa shinde lakini tali okubwa kwa ne ko korekana ogwancha kwao gokoreke into kiomaelio praying prostrate showed Jesus full surrender to God and the desire for God's will ogo saba injiri yisago saba iga korokinga uwetika na pi wetika na ngajo na sabi kirense mayana na akuli lakini bono maiteno na akuli debi uwancha kwa umbara na kwa koreka koruwancha kwao putting the final decision in God's hand is always the best
tiga go decide linya sai ngana kie kinte ke bono na ande na wana ko rego final on kora rura bana ba ku amere na bible ba mate binga that is what I said omwana bwe bura buru go ro bogo lie mi oro salie binto lakini ga kwira na eventually kwa changa mate nga ya no me thinki so mo thinki to na go chogana kieke putting the final decision in God's hands is always the best tiga go decide linya sai nga onye ndiri kwale kunyara ngwale ko genda sara sincho kunyarule nya sai na ro tutungite ga kunyara byonsi. We have had the time asing inchigo to kubikira nyasai the final decision ntoko mutigera chingaki agokwana mongena sara na kyo komentele suni mbiya manu murali silibaga njuma tena kwere mina bande ba irane kwa na bwire ndike tingira ndakipira irane mina kwere ni omaete ngenche yeto kusaba intwe tuguye sabera tuansira abana kusina sabera abana bane n'abachakira namanya gutiga abande naje kubasabera gusemagega to egendeke ge edisini yabere gutukunanga sabiranga abande ku oritangani omanya guchuguye sabera ebika guchimagega andi tuatebigu nga ugusaba ukurasimisa nganya sakwe ke ukiriotagete ago kereri kigima ta o koereri kigima abura sabenya sawo mwako mugima ka acha ko koe mia kendi na ita tunya ene acha ko koe ke wiki kiao huatagiti digongi nate banga acha ko koe ke wiki kiao kiliku atagiti ekero kuma samuna bona ga sabanga sawo manne nkonya ngondore gusini ndore mwana ondo mo gusone ga America gusinga ki nasa ga kindora mabira semambi onkorerabo taliko okorera basiri tukiri gwasaba nasa na bago uigwa masaba ora kinyu kugendera guchimaega kanyuma yayo uchokonyore ke ukiliku ale gusabirira nganya sa nkonye uchokonyoro gokye ogokwa bichako okonya guchibusi ngakintu aba torabe intu ababasabi elisini yatukunye sana tihango dusabira abantu baitundi buyensi ndusabira nyumba yaitu yoka toratanga nango dusabira abantu bande tumauje ukolera se nyumba yaitu sabira abana baitu tusabira abamate abayiri abasani kiagera Yesu Kristo ngangale ucha situle gotoereria ebiegu biri tutagete tutali como vetereri tutali como sorra gotoere biega Mbuyamano o mama Monica ku California Mbuyamano muraria ko ngari baga eresini ya maroba ya kunide iwo tuorokia asenali tutali ko para me wenerete abana banya sai tuyesabira intu tuyeka na karatoleka kanisa ime naro muntu gako ukone semali wako muteya ta ukone tetu ngana ya Nyasaye egara naye kwa mubeka bia wana kwanya ngo kuma igono tituanja ini na ndeka ego tuora kinga tuanchane tunganise to sabe mono bo sabire kiro yo moyo konya rubwato boko kwa enda mwaye kwa musabira kwa mutenya sai nara gokonye ntubeka nga marunze iyesa ago tuora kinga yanje tabana bayo onditali yangete gosoyo no mube pons bina baye enere gutora kinga kiji ya side ya tusabe tumogodranye misikeni ukora tumogodranye misigo iriya garata bari bo elimo ya sai no muntu kumye erese ni yankunire okonyora ngo esabira nje bieka nene cyane yana nabayiri bane tinkunyora baminto babato bakongutumina ya sai no muntu kumye aletirese ni tato ntiri bia mona tato mindu wato irese ningi emaragobe ya kunire Mbuyamano mongina mama Monica mbuyamano kigima mwali mwashiago oyo minto nchoke ngochanda simole next tindi ko iranga kinyinge ashemshemeye nelinga buno oyo mintate abirenga umuntu naro obwata amabira umuntu naro obwata amabibi buna Kristo yani enchire no kubolinga was anyone ever more compassionate than Christ who possesses a stronger desire than Jesus to alleviate human distress ekero kororo umuntu achandegete kwa igura mantabange bagote bange kerona ndanya gitari ko naruariti lakini ekero narora mantinjira bachandegete ko nabwena na irana kwana korora abantu bakwana njira buniyo chinga kichinyinge igotoko bolia nga what relationship did Christ compassion and intercession have with it to do with discipleship osome gitabu kyalo ke 22 ke bunge 23 na kemo 23 na ibere egotebanga elinya shaka mote Simeon akamote binga birecha indeed Satan has asked for you agotebanga birecho koganirie that he may shift you as wheat elinanya kubakako gusonge 23 na ibere nyama na gotebanga
banga kolinde na agusabire elinde okwegena kwao tikonyegeriwa elinde and when you have returned to me na bagotebanga Yesu ororire ng'okwegera gwa Petero wa Simeoni ngochikore konyegeriwa agotebanga Saitani okorangire ororire ng'ang'a asuri yani ng'a okoganirie elina nyale kogosonga bune ngano amana gotebanga mbate nekolinde na agosabire that your faith should not fail and when you have returned to me strengthen your brethren omana komotinga nekero kwangira neire tali bwekonye omotebinga kongia abamino segeta abamino ene ngane nende kigima mbalinga togusegeta abaminto Saitani okoligirio komnyokiri kigima ene ngane korokunga yani oborori bori twabere to okwanira ekero chingaki Saitani okoligirio ogotemire na gotemanga gusungi lakini Yesu ogusabire kwirana ekero kwiranira ngotebanga nde when you have returned to me strengthen your brethren egasi ya otari ogocha kwirira ngokwigena kwana nkonyegeri gukore na ende ya Nyasaye Yesu ogusabire egasi ya obono nuguikaransa gasa abamino na kubamenta chingururi tukashirinde Yohana 17 ashikeli twasoma omana gwatenga I have manifested your name to the men whom you have given me out of the world then ahora kiriye talia ashabari kwangira shinse they were yours nigo barenga abao okabanga na barendire lingana liao na bono mana gotebekia gatano na kabirenga they have known that all things which you have given to me are from you bantabange kero toko genda gokora ebintu kera bantu bachandegete igotokoro kinge bintebi ingokwa ebintebi ninche nakwa egento gwikatulike no ana matuka yanga family yango kiaro twali kali ne twangorori ne karam elindo muntu ko igoro mana gotebanga from montiri family mana gotanga no ntiri ongete gente kinyalebe tangete Yesu igagotebanga na ki agotanga now they have known that all things which you have given me are from you ekero Yesu akwa ebintu akwa bande ebintu ekerako ba okurandi ekerako ba endagera ekerako ba weni taligotebanga na abagweniri igagotebanga tato okubwenirie yani they have known bono kiro muntu manyirenga oyo korunya sai asama abirao ase yangi erioko oyo mino ekero kona gusabe na kiringana erigo chasoboto mwana obuhorokiwa ekere ebintu bigucha igokorokinga naye kwabirwa Yesu igagotebanga so that they can know that all things yani talinga bamanye agota now they have known wikera bono igabono bamanyiringa ebintu byonsi igo bikorwa sore umwancho matagento bwatu chingaki ogenda osome kebunge ekyo chapter 17 angengi marakini 6 verse 17 verse 6 mpaka 26 osome goika ekero mpaka Yesu agochikosabera abegeni bonzi oligererie ebunge ebyo bono ningi omori kweleso nyangatotebe Kristo na bakunyara gusabira aboroki wabaye abaye erinde asengencho aboroki ubaye nigo babeire engaged asobugima bwabo bwonse pi banyarire ko bakuigwa Yesu akobasomya ayakubigiria and passionately desire their good yani ganga netio maite abantu mbale buna bono tinata yete kurumu bweka noyo lakini tikanyurwenga buna bono mwalimu egero to kwanete nere maragoba umwalimu ekero tuguchaka kwegera gosene keyboard totebe igo umwalimu angonte binga timanyeti okobe na kingokora na mwegiria twabanere ekero tuguchaka rosio gotero gutangani twakorosia ekero togosoki gutangani twasoki komo yani kireri tukukure nere ingomanyeti ngatoko genda sigiti kwa egasi yani manyeti gasi yani ni manyeti twakoramo igo tumanyina neti kirigi ntobugima bwaye muganeti amayanga nereti amaya Yesu asoboroki wabaye igabeire nabwo ayerigiririe obugima bwa omuntu nare mwabeire komo obugima bwa obugima bwonsi aso obugima bwonsi omuntu omure nere kunga kire kyamanyora ekero egente kebe kyanyorira omusani o kwamana korengereria wateana kigosego cha kombera wateanga gakinyarebe nande njabwe ne tanyora bokongu erigiriri mbwe manyete ngetingo manyete mbwe manyete no musani o Yesu obeire naboroki waba throughout obamanyire na manyite yokogani kuriuku yokoganeria abasani baona bali mwabeire nabwo bura bono lingana lyo mweri kirukuru Kenya abasani bali kwabeire nabwo yani okuyunga gaki nabwo ne tentige nyarebe abange bachiri wakano ne ligo lyo gotiga abasani batenga America yera chebe batigarororo Yesu iganga ne tiubu ya saborokiwa lakini ngano na bom effective intercession today demands nothing less ashe ogusabira abamino tigakorora ngangu sabirando yo mintaji gufaidika nchenta kae
effective intercession ekerogo sabira abamino bakaniria maya. It demands nothing less. The 21st century disciple maker will discard the time-consuming pursuits that interfere with their relationship with lost souls. Making money, achieving fame, yani usiku wa mangana the 21st century abatore ase century yeito asama sabaito shekeroto eneto ko ganeria bantu baminto egento muri kwere sunyara gote abane bintu bikubwate agote banga nkonye tokona gusaba nkonye elinde nyara ko bankonyora chibeso chingisaine nguregali nguramari achieving fame ndosi elieta. Even educational excellence must become subservient to the greater goal of the redemption of the lost. Chinga kichirito ko genda ashe to wente ko genda gusashima agote anga nimbwate kerazi no minyogete gucha ebinte binginga nimbwate gaza have to get more money ebinte byonzi no bikira asobo ngumabweito na hando nyengo kwigwo yo mino na nyorete gashi umuntu kwigwo benga tanga na nyorete na gashi uko bolyo mino nga na kibono kwa nyorete ka nyore gashi na aligiria matuka mangiga na kibona yo kora weta matemwa ya ankongeretiga yani ntulikoganiria abantu amaya asobo ngumabwo umuntu bogulyo boguma bwaye ororenga ata onya atakori ngintu kiria leo kora gusina amasomo ariko batasoma ya mate yanga igushya guca koba Yesu aigabwata amabibi achie tororo ekero gusabira umuntu invest yourself in the lives of your disciples. Bali ukuranderia invest igento okora investment nigento ogukunga okoreta obugima bwa omonzi kwabeko hororo egago tebanga bike obugima bwao ashi amagima y'abantu bali ugusabira erindo ngendere kuba. Jesus invested himself in the lives of his disciples. He visited their homes nari nganari konkingi marito chandete ngo kabango nyana kurangeli ngo kwano next ingana rito chandete nari Yesu anenda yedoko lirore rashinjo naliro nitokunete Yesu akaira chinga kichinyinge kubeka ebintu byonse byonse amashinjo yabaro kigubaye yentege tangani he visited their homes akabatalera chinga chiabo into yaka he became acquainted with their relatives, spent leisure time in their company and worked alongside them. Nothing significant to their lives escaped his notice. Yani yentunke yokiare kokorekana ashobogima bwaba atamanyiti ashingencho akera batimugete igare na bwaso mutimo komo akero bakolemeremo igago kolemeremo alongside them akero chinga chiabo bono yani he became acquainted with their relatives no ena bairi babo no yunyarebe omushinto osimoni na kiamangana abasinto bazebedi otara nabuo paka wekero razara ko bangwa tengo musani oli bwanchiti okure Yesu he did the same ntwe amasabaito ne kanisa akumirwa galia lakini omuntu yiwasabirite kwana kwera chingaki o dedicate yo ala waso kusabira that one disciple kwana kwera chingaki utalera umuntu ashinka yaye kera litukuri sabato elibwana yategucha tali ukuranderania ewante gucha gusaba na kumira na nyisha na gusigitana anya sa kolire so that to be energized throughout the week okorande witu ne weeking matoko okora to ende kuruwa barori wone chumagatia do you visit their homes elinde banyare koba ono ena bantu bande to bamanyiti akero ko boli no ena bantu baita batukurandia igotoko tebinga ninko manyiti but have never connected ngaye na iso ngayo nere iso goso yo nere ngino monto goso musubati mi ashingi yake we don't have time with them yentonke yo kiengencho yentonke yo kiale okore kana shibali atamanyiti. Disciple making today requires more than tract distribution and airtight biblical argumentation. Ebinte tokona kwa yulio kalio kanga ebibilia na kiago teba teliko teba iga ndanyora iga nkingo kora shobo kimabwana into kirambera iga to the self-centered that they won't call iga asi sabato nkingo kora inchebueka liuka key more than tract distribution and airtight biblical argumentation. Tupata chinga kichu nyingi lakini ngito kora biblical arguments. Kuna gopinga nange Biblia ngo teberega ngimineti asivu mwanya bantu nero manyeti interpretation. Praying is a sympathetic consciousness of another's distress and with a passionate desire to alleviate that distress. Bantu bachane kiti bantu batwale distress ba miguru chinkoro ekerogo saba na mabera manene ke muru chirito monto ekero kumo sabera na amangana ali akorekira asubu mabwa so that you elevate urushie distress yelio komingo koli wengoro elinde is still the standard of intercessory prayer in effective disciple making.
nonye abantu bararorenga kero kende nginteke people care little about what you know until they know how much you care. Bantu mpali we chanda kegima ngani na alio manyete kolende ona gote ya bantu nga ogote bia bantu nge Biblia gote ba ase go theology ite gote ba go se gwate ba nga kanisa ite to go so mibuga. They don't care how much you manyete. What they care is how much do you care. No charity abantu abo sabira iko ko umuntu abwato muchana wata magwamo tenga ota elinde nya sai na go sisini musongo na ikwale komento. Alo, omwalimu mbyamana lero nalikuba kwa eresi ya tubungire kona yo ntagetekero yo marere sikwa ikererwe sina ikererwe twabeire tukunya kwebunda nga inkwe tumunyete gusaba yani nonyora kusina abakristo kanisa kusina onde na mbakorushi kusimonto takochora kurwari ese birogo binde nyale benero kusaba buryo kariyo kanyale benero keneza batukusaba lero busoko bwe ntweli nete bishokuru sabantu barabataka barasabegisha nemambi twanyale ko batono yese bigani mune bitoko ene twatika abantu bande bakora nchebi na kubunde teka bajandike abantu abakristo ngabantu tweshire chirongi twesibire bujyango mono twotekira iguru twetanye abantu bane sa twena nisebigani biri twachika abantu bamana twatika abantu bane sanga mono twotora ibengencho never ever igoro ntoli kogenda anye tole pado ni chimba bune cho ererese ni akorolira wewe na mimi. God bless you. Mbuyamano mwalimu asiago baminto amasabo erese ni yenga kibono musongo otebi buna ga kibono muraria nyerire buyayiga njekero nari konya korigiriye nari rityo ndeburi tineri yese kerari n'abatumu baya kuna ko basomya agaikase inga cyako basomya na kibagusaba ikibono cyare kogera agwikabona aikiraro riringa intigaba tebi na kibagusaba ta turiguru na nyarete ko gutuma umwana waye agice akaba n'abatumu bari kinga kikinyinge sana akarana ki nagimamu mwabachemisande junior tagiti bari gubonene ina kia bande batandestande tiguru yugusaba yisaga agasoga some batumu baye nga ina kibagwenete egusaba ne ntuntuma nyitinga yesu bona na tigitumu ikomo chenu oberi bagari yaye igarogenda kutugitera ntunyara kogenda out of bounds nga cyugusaba witokuri kutugusaba buna benseyi tato monene na tigitumu ika omochenu yese karagorera gatantingo batigabuza nabatige irumwendi uyitabonete kurangeria aturaye nanda tugitere tunyare kumenya ngana kitoko ganda asama zabo ngana kitoko buryo monene ito na bwekei tutabuati no uzonga davire tigatwena nango tubanyinga ki yesu ga tirite twins no reno uri ukiri kanisa ukiri tigatigati aye guri baga nabwa tungo sisine kara harwe goja zabande nto babone cya hypocrite kiriya ebibire ko guoninga ki nto babari to gwitakira tobe turangiriye mu ikomo cyenu unyare gutura iri tato monne to benseye to babanta bamo buna bari to kubwati yeso nto babuna manamba babo dabanga soa ekara abantu bayicurira hari batikara to cyo gutikara enseye nento tore kanisa ime abakurumaga batikogenda iguru tutobe abantu abegenu aturangiriye mu ikoturaye no ruragere turugusaba gwito gwekene biyamono mbuyomono mwalimu asiago omwancho mutege togendale chinga kichi nyingi no mbanto bonsi togusabamo na bantu bonsi togusabamo liboli elinkolira nelitule next ekero togoswa esensemo yomo elio kerongo chikokore lesson abantu ngoigore abantu abange bagusaba amana batanga serietaria yesu twasabira abantu tali bonsi bagoteba mina asekero gusaba gokuriwa na siginchi yake kuchane nsemeyo yo minto Monginaska na kwale komento. Mbuyamano no choba tena ende ngora ngira nenseme. Nigo ngende te gotegere abagushi Global Radio. Onye gotegete ko kwana na 981847599201 obate yamoto ko elibaga. Bono mama mali. Nayo ibwo mweli nsensemo yo mwali. Umurali ambiya mono.
njene kero mondo comment dina na kitu wenerete gusaba twasabirana n'abataka lakini ondetari okuinyura gente ekyo unabona ereseni yeye una iria era neye bono egotukuna egototengechia lakini nturi gokora uneta keiri muna yesa arenge gotethia abo abantu bayena genda gucharie bibunde tusabe nero chigosaba iyanyoreta abantu baraide buna betora aralite bono ngiye tworokia tunagotra baro tubuna baro omonene nyasaye namanyete ekerare kunya kubanga igo naende rese nibuneye bono ebwate emigano omugana buno yo bwerese niye bone story ekogamba se ito Kenya omuraria onyendiri yaro okobwa angongwate bya abantu nikierengete kakichinsa amanyete kya korei aese go koherera Friday January 31 igo eribori ria ondiri ria alinde ni kwanere ribori ria ne nkoboria na bono buna abantu ababaire tubakabekwa omanena nyasaye abantu abaigurubu yaya abatebete bakigurubu abandi bakanyoru bararire bone gisambo ando jene yegwekane Kenya yitorero bune karikira aserese niye ngachora asomera abantu tote nagiye kinaga netio murari mbuya mono ribori ria ongorira ne ligo mwancho motegere na nagotenga onye MCM kero tare commission ende nere chinga kichinyingi abantu baito batomochire abantu abange batomochire twamochanire n'abantu abange na ekero twamochanire n'abantu abange na kitugo gitwatebe togotenganya shaye bake kibuku mpaka bamanyenga bachiese tu mwana twabaragere ikigimo tu mwana gotenganya shaye bono baorokie God will show them twatebanganya shaye he will entangle them by the net twagoka kweli twatebanga bono ne chinga kichia babisa bane koro kiwesese kweli kebungo oyo minto nigonda kuburie oligererie kebungo kia ogokora kwa batumwa eyemo kebungo 13 na 14 ekeroko na ko oligereria abu chinga kichinyinge timeless compassion replicated chinga kichinyinge monto omoga boletiga what can Jesus' example teach us about intercessory prayer? When praying for someone we love, we must remember that he or she belongs to God first. Kero tugu sabera abantu wikatunyulenga abantu abalitangani na abanyashaye. Into yakabene kero tugu saba elinya shaye eso yegatie intervene and protect the people from Satan the enemy to kumusaba elinde eso yegati atange amobe kuru aso wekera abantaba yani atange protect arinda abantaba kuru aso omobisha Satan. Intercessory prayers should only be given on behalf of those who are close to God. Abantu balia uno oyo malego te baga yamantenga intercessory amasabaya igabwente kuruewa aso abantu bali bare ange na nyasha regardless of what happens, our ultimate goal in prayers is that he or she be saved. Regardless ninki akokoreire, regardless ninki omuntu akorire, omuntu regardless ninki omumanyiti eganga yaitu our ultimate goal asogosaba nkolinga omuntu oyo aboliwe gose aturiwe. Our prayers should be that God will take care of him or her when we are not able to. Ashingi njo tutali kwenyara kumulinda tugusabanga nyasaye anyale ko baga kumulinda. Egitabu gyokora kwa batumwe ya 13 14 na kiegoteba. Dala digegoteba nga ekarabacha gosoa bakalina kanyumba kairongo ataba ikaranzete Pedro na Yohana na Yakobo na Andrea Filipo na Tomasi Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Rubayo na Simeon uyo mwabo wa Selosi na Yuda o Yakobo. Aba bonse nibo bagendete n'ugusaba moyo yomo amona bakuru bande na Mariamu na Yesu na bamuraba mwabo Yesu. Mbuya mono omwanjo mate onye turamente lesson nyonyo wata kete komenta mono komento ole chite kango kurande lesson ekero aba Kristo ba kubeka namo the sincerest offering of praise is imitation
chingaki chinyinge ente kenene egange nene kigima asogotogia no gokora buna korengana Kristo akora Kristo amahoro kigo ba Yesu igo ba kubwat igo ba kwegia no kwegia igo ba kwegia keria omonene obo abereka akora sobugima bwabo. Naturally they prayed for personal safety. Naturally buna barabu bali natural buna umwanya abantu kwikabali ndinga nyesawo tulinde asingincho yo kwenyorera kwabo kwakera lituko nabo iga asingincho ya ukora wanomweka wakera lituko. Nevertheless, intercessory prayer became an important component of the discipleship. Ngana wabare we shabira buka lakini bono ugo shabira abandi gukaba a very important part. Nabo konyore ngo shabira tolimbu yangu ngo shabira tole asuko kani kwetu wakera lituko asuko lindo wetu na gutangura shaitani na bwo na asukura wakimwika. Lakini abatumwa bono ekero ba umiranira shenyomba ingente gitanga ni bakora ngelinga abakebi bakabera ashaka rumwa kamo ashibarenge bamenyete Petero, Yakobo, Yohana na Andrea na Filipo na Thomas Bartholomayo na Mathayo na boigo Yakobo mushinto Alfausi na Simeoni omo Zilote na boigo na Judas mushinto o Yakobo bonji igo bagenderete oende gosoma ikebunge kyongende ko gesoma igo bagenderete asugusaba. Now they continued with one accord in prayer. Bakagendera sugusaba no waitingana. Now with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. Na bakungu balia na Maria mungina Yesu na na bashinto bamwabo. Bakagendera gukora gentuki bakagendera gusaba. Igonga eketeri gentuki akore turi muri kanga egento tuata getegi ekerane bagatigera orono. Bono amangana manene naya. Yo minto na boli nseme we should chinga kishinyinge we should hold up and also me Petro iri tangani inyeke mungo kia gatano na kabire Petro iri tangani inyeke mungo kia gatano na kabire koko afununu igegote banga omwali bwebinto bwa manganonsi ngangale therefore be alert and be sober of mind that you may pray ngomwali bwebinto byonsi omwali bwa manganonsi naya sabaka muranche mutarigotiga shinginjo yaki chinga kicherire mono na shinginjo yaki what can the leaders of the early church teach us about prayers integitangani wikatwebe kamo we should hold up with the fellow believers and pray non-stop kwarorire babekaniramo bangire gusaba abantu abange mbanje digusabamo abantu abange bateyenga bone kanisa enkoro yawo nimbera nkana bongo sabiroro nimbera nkana bongo esabira nje bwika ubuno bungiti aboro kiwa abatumwa bagotoro kinga wikatubekanamo ashinginjo yogusaba into yakabere. We should pray constantly even if it is not healthy because it appears that God desires this. Yani ngano ene chinga kichiru chinga tebwena yatingo sabaga igoto bwene tegusaba lioka gutimuka guteyo gutika guteyo na ekero gatanga afya yanete kunganjira saba singin afya talia yo kwea na ro koete musabe ilinda nyikirani. We should not only pray with those we are in agreement with, those who believe as we do. Kero kende abana abegi ni ba abekanira mo bagusaba ene ngana nata kuirana. We should pray with those we are in agreement with. Bantu pare bategi ni ti Yesu lakini no kero to gusama aboto te abantu baraba mo amangana na manga okorekana antu bane bago tenga Yesu yo gochia lakini eventually basaba mangana ale maminja na maliko kwa mana ko te bangebebo basaba mangana ale maminja no wancha kwanya sai amangana bako ba mana ko te ba ale maminja no kwege na buna kolengana mangana ale kwa mana ko te banga tigebebo iko kuitabirana nabwo aboyo mitale kombolia kero kene na ayo ikocho manyenga enchirarere ukwana na nyasaye ngukwana no musani abatumwa bakabika n'amasugu saba babwato kwege no komo abantu bali gusaba nyasaye yomo ineringa nali ngencho kigima ntolirigereri chinga gichine. We need the closer we get to the end of time, the more time we should spend in prayer. We need to take care of our physical health so that we can be sober and alert enough to pray. No ene keroto kwengata no ene keroto we chana singin jogo saba physical health obo chenu weito afya yeito ne yengincho e keroto ko ba soba keroto ko ba abebirengere libire ebiri kiranu na boyigo elinde na intuto ya mai soma role elinde su chake gusaba umuntu otinde te umuntu tinane te umuntu itako nyara gusaba asingincho o gusaba kwa ego kore compromised. Igo no gotebanga we should be sober ebirengereri ao ogokora kwebibe korensemo lingana lyo mweryo ao yo mintabuli
Constant prayer anchored by the early church. Whenever Paul departed, kila chingaki ama sabo iga nyiringense menene kigima ashika nisiri ntangani. Chingaki Paula arenge gusaba. Kira ale kogenda singinju ye missionary igale gotebanga na ki ekerona ale gusaba. Na roji nyasaye na kwanete na inje gwitira sama sabo ngende gokora obutumwa. Banta bange kero kogenda obutumwa igokwe ogokwira. Banta bange gotukwira tituli gutumwa tituli gusaba ni nyasaye atora kinga gendo kwana n'abantu balia okoro 13 fungu la 3 ane 14:23 Paulo gagotebanga gwitira sama sabo nyasaye kamotebya nga even their farewells no kero bagwakera no kwa eri nigo kwaboirie n'amasabo okore 20 na ngana yo mweli omintabo frequently their prayers assumed the form of intercession bale gusabira abande na igo bale gusabira ebintu biko bwate they prayed for the government leaders chinga kichinyinge twanchite ko complain twanchite ko yikiria barayi baito twanchite ko barama twanchite ko batebinga basinyirwe mirimo lakini have you taken time kwana kuira ebuno mu Kristo kwirire chinga ki wasabira mangana ali uro chinga taryamanya kwana gusa amanta abale gusabira serikali n'abarayi baro government leaders into giya kabiri fellow believers agotanga abantu tole kanisa tuwasinyerire kwana kuira chinga ki bali musinyine abantu bali mu gusangamo elinde mu mubiro yomo obasabiri singinju nyasata gete tobo mubiro yomo fellow believers and generally speaking ngano ene injera to kwana everyone kirumuntu Paulo ni gago saba akero ise peoples iga ariyo yorenge chief official oyo ruare to oborwire boku nga decentry ni ga musabirite ngano ene kero Stevano araire Steveni ekera araire ashe engako yama kweli liya kwa magina igale otebanga sawa no babera shinginju yakitiba maiti kibakora the very words yesago kwana even when he lay dying Stephen interceded for his murderers abange baito kero to guchi kwero igora ateyo montonga na inu tige bayira nebura mwangitega na inu mokubo abantu abange na twanjide but Stephen no ene kerago kwa gotebanga ababisa bana obashishinie obabera shinju tiba maiti interceded igago basabira igago sababa no ena ababangi tomonyene na agosabire igago sababa bali bakumwita muntu manyenga muntu ngo korale igora muragererie kero kindo okora mangana atabugenereti na kitu kwegera kurwasho gusaboko ogusaba kwa abantu as ogusabira abantu bane the centrality of prayer among the earliest believers had hardly be overstated yani amaliko igango tebangana ki kubwatikana na egotebanga prayer pleases God because he desires salvation for everyone and seeks the advancement of truth. Amasamo na ayengincho yakogo kinyasai. Asinginjo yaki igabwa toko kaninga mwanya bantu tonyoro gutulika kiruyo matulike na igago tebange kene kiaye kirande na ko kira chinse mo chonsi. Witira soko saba kubwatira ninemeremo yo obotumo bw'enchiri fervent teaching miraculous wonders gokore bikone anyasa gokore ire and loving fellowship early church rapidly transformed the lives planned as living lights from Caesar's palace to the points unknown. Bakanyara kwa baba kwa mu wikano ani kero montale ku gubo Kristo mana enkoro ya mana guokalibirira kurwashe ekirugo kyubo gambia sinjo bagusabira abangambi babugate amachiko yense bakana wanyene kurwashe ashe nyomba yoburuoti bwa Kaisari kwekasi chinshe mo kitamanyikaneti liboli. How much time do you spend in intercessory prayer? Chinga kichingana naki okuira asogusabira abantu baito regardless ningi bagokoleire regardless ningi urochimbo bekibahakora igoko bagikiria how much time do you spend kubasabira no mubinde how much time kwa ile kunsabira no mubule chinga kichingana naki na ile kugusabira think through your answer lengerelia better yet perhaps the question should be how much more time should you spend in intercessory prayer chinga kichingana naki obwenete kuira asense ya moyo gusabira abana mabagabere nkwera na elinde tokole lesson twaye kolire se shinga kichialero nyasaito okoliro oke konekia yo koliro bwanchani bwaye oyo minto mama mwenyenje na ikwale komenta Eresini unere ndia ya tokunde chinkoro cheito. Noanya nasi bilangare bieito ya tokunde sana.
engencho yaye gusabira abamino na gusabira abandi bonsi bali otamanyeti igeko babuya tiga gwesabira ya bweka wesabira n'abantu bawo nege chichikiawo toriko gesabira igo gusabira bonsi pi ngenchi yaye naye nabo kuirenga ki otunga mense obeka marunse osoya gusabana kwebori yaye bweko monyene uno gwenelete Nyasaye korere andi uno gwenelete Nyasaye koreki akoro wanja kwao esa abantu bali gwasabeire naende yakabere ekero gusaba nekero mo ikore ime yawo ogwoka uno morero oreriko ege kuba kiawo gekoya okoiguna amariga kurwa sa maiso igona ryokorera nga okwegena kwao kwachire sa abantu bamino bali ogosabira tari osaye gosaigo muikota iyo okunkori kwegena ando okunkori koigweka una anje nkora arengeri ekerongo saba ose ekeronda aboke mambia ntasabeti igongo ikanyomba ari rogoro chikoni na nanyora ngekene bori nabe kamaruso bori na minyoka na ikanyomba mwana na asieke gesieri nasabegeka nasabira abantu baminto bonsi ba Kenya bonsi ensengima bingo sabira muntomo ngizo sabira muntomo na onkoranga na akoliro komocha nabasabira bonsi pi ekero nabasabire namanya kwami namanya kwanda okolega siana nangu chikokora naende kende tikatokoreki onye Nyasaye bwanja baminto tikatosabirane obotuko aso obotuko nonye nebukuna begotewa boigo tigatusabirane obutuko aso obutuko una mono Yesu ali ngo tigaboro kigubaye abatebeti ngagenda genda lina kibaransi kiyino mogende bakagenda ekero bagenda kaline gitunugoro kimisaitori agachigosaba ngikiagera tachieto kosaba mbona chieto saba nga ebaro bali baye bachire egera bakonyeke asabira abantu bonsi n'abantu bonsi bakonyeke nero mugima akoreki akonyeke ucyasi Nyasaye tari bosaigo igarenge kwerigia bone gento kemente ime yaito nobonche obonche bwato bucheire anyantu wanje totiko bonche oboiga kanga twakobora buya mono kubwa mono muna chikanisa chetu kya Kenya igo chuno bonche obonene mono igo chikorigere eri kwaranga abantu barororonyo ekwana yabe gosinya toga obo mwenko ranche tindi gukona kiragendera tatige na ote bio engeye yona gukwana gore chikanisa chetu kya Kenya ngenja yone kera abantu bagosaba usekera abantu bagochorana ase chikanisa yo bagochorana iguru yobonche atamanye tingoyo ngakiare noyo nakiare bagochorane obonyomba obo wagerize wasali nyona amasabo wageri wasali nyona abantu barenga abangaini bari go bakororekana paka umuntu wirana na guchimagera ngaki abu tingo cha okoraki tingo cha kubanyara tigamba tigere kanisa iyo bora lindo mwalimu nakorere gabu mbuya mono igo twakoreranga inche aye ono abungo kwana bari na Nyasaye abo igasi yeito nuko basabera igasi yeito nuko sabera abantu bonsi ono lingana ngokorera ndelingana ki ndali so making nyamuri irabe bya steps to Christ page 101 he who does nothing but to pray will soon cease to pray or his prayers will become a form of a routine yutari ukora kende yonzinge ereno gusaba woka igo will soon igwango igango tigare gusaba amasaba yabenga ni naro ekiraba sacha bagwe sokya when men take themselves out of social life away from the sphere of Christian duty and cross bearing manto batali kopokoreria bando musigo bate banganje bono romita tebira bande berusa na ninga no ene kanisa na tigiringa bono tigambere buone nkoreroro manto be sokya kurwa santo bande yani be ongoreke gushiki yabe ongora away from the sphere of Christian duty. When they cease to work earnestly for their master, he who worked earnestly for them,
then they lose the subject matter of prayer and have no incentive to devotion. Their prayers become personal and selfish. They cannot pray in regard to the wants of humanity or the upbuilding of Christ's kingdom, pleading for strength wherewith to work. Mwanchumo tegereri. Mangana tu asomiri lesson ye na mangana agonguna bunako kuna. Aringa nalio mwalio ndiringa. Try to pray a prayer of surrender rather than just a prayer of requests. Abanta mange buna tuwa chagiti. Yotobuate list. Nyasaye ngikirani yeke. Okoruga onkonye nyore luni somere onkoruga onkonye abana bane chiri kwesi chuka tumo intage tonkolere gante tonkolere iga lakini asile soni yeli tukulia tuasomiringa iko tobwenete ku gusa amasabo yokwirwa nyasaone ne tigira asuri ilindo gwanja kwa gokoreke ni manyetinga na bonga ne tiga etebi nyasao kogani kwao lakini okogani kwao no kuya kumo manyinyasai otatigo mo the final concluding the final answer kurua sinya saenga ninki okogani kwaje kuli ekero togo saba by the way ekero na some gitabu yeke na ona kumisana ntulikolenga abantu nakobagambya lakini ekero tokora intercessory prayer togo sabira abande honestly no enaye nabo kumanyanga umuntu yongo sabaro bugima bwaye gosetali go saba asinga inchi yake chinga kichinyinge na okonyora umuntu ikirire gintu gaiga bono igwana aguchakanga no enkolinta asabete kuruga bono nongo saba kiri gintu nabo kego koruga nabo korora igitabu igegonga steps to Christ kyangoro kiria mangana mange kegima. This is the time to go saba amasaba na nche bweka igongo nya sabe rumu yane gushiko murango Matayo ishano na mo ngukwana na nyasaone omukwani ingana lyo mwali omukwani ekera arenge kogenda gusabira abantu balia igo ari gusaba ibibe bya beruri tangani amana kogende karume gusabira abande ekera guchi gusabira abande onyubwate ibibe igare gukatare kumba moyo aye ugusabira abande ebone kero kwebe kange guchi gusabira abande gendo kwana na nyasawo genda nkwana na nyasawo asaka nyomba kane kairongo aria nkuru asabantu Yesu igakuru santo te yabaro kinga ikaransa ga ngende guchi ali nchigusaba twara chingaki aye tali ukwirusana ne lakini beka chingaki aye nabe aye na nyasawo mweka aye na nyasawo mweka mugukwana na komote byokogani kwa ekero gwakurire kugucha sabanta bange umirana na bugo sigetana kubugurira ni chigurube inu asine nyasaba sisenie murandia kefa yonga igonda aburi na endo bateye amukwana ringana elimo elinde na ende buna watu chakiria urugo saba buyamono murandia na achira sore murandi na irani rasore mbia muno asele senyingia yagenderere bia tikango tokorogo saba mondo uri gutanya sae to wakira mbia muno na tuachage tibo kurangelia tanene to gukore leseni ya monaye to kugania otwo ebisho biao ya bene kraso yomo tige leseni nya ko be leseni ase ubugima bwito nende tigatunya ko bana kero muntu nakabese gento kurwase amafundisha twanyore bono nento nyakorere mondo le gotware ganie nende toro birilie amoro biribugima bwito ubugima bwakale nakale bono na tochi ko swani de bipindi bindi ato sabana tibubwanchane bwa bonyaye kokorekana bonyaye gotwagata oyo maso yo monende umea ni intwe kero yo mukubwatikane erango yaye nokugani kwaye tatanya sai atokurangerie na tuomo ikomo chenu unyale gotorongeya tobe abakoleri bawo babene eko tokurangeria tigatulgerio musalaba totena na gwate betena tata babireki antumanyetie kitokora neno maene mondolo tuachira asole asingencho tutamanyitie kitokora egero tuorokererie tunya kwa nubu manyino inama onoborori bori bwabene okumulika mangana aranya ko konya chinkoro chitu ne chinkoro chia bamate baito bonsi atuasabire serikali chetu cha Kenya tuasabire chikanisa chetu tuasabire biombe bito wao conference chetu na chiko gendera ko kulingolia maliko mondo ligotiga chisemno bongeni borwasore wetero bwanchani bwa Yesu Kristo uyoro mabolito twabolirie amina
Buyomono Murandia, Buyomono Mancho, Joko Amanainto, Shelesoni, to Abe and Erochinga Kichi, to a grand Satan and Biona Saint Joko, one to quiet again, eating a mangana and adding in just sopping Mabuao, when Abe adding into a sopping Mabuane. One Nechinga Kichi Abene Kigma, Gokuira since Samayakabe.
genire nga wa sisini weke ngima sokotero ko na wego no morobelio yo na tia go te ingango ko ira na simsemo ya kabire onye kwa mo choko bamo na into singa ki ya mambia ni ko ira so morobelio yo bwango iga ko rende ndara gende nseme yo ko ira na da sole tura nyoro gotera enza yo go sala. Vono abagushi Global Radio nigo tolembe ochinza chonzi abagushi Global Radio wetira ashe number 484-718-0583 484-718-0583 chinza emeronge bire na inye mambi mubasona maragoba nonye no botuko mwensi amatera yoko bako kurandia na oboteberani abagushi Global Radio nero yoke gokwa omogokona obumanyo tagitinda vono abagushi Global Radio ngochire goko bwatania no mugushi nzingima ejare kwemwe ndoto yo mugushi tonyore abagushi Global Radio .com. Ne chinsa nyene ite kemeronge bere na isano na ibere ni gongo kogotera como yes mana go kuira somoro berionde wango iga kero twende ete kuyariga ni ashenseme a very special request na twene rongo liaga aba kuro kwanga soul influence Munda uyo Dime mwami nitume mulimana mushonto Munda uyo Dime mwami nitume mulimana mushonto Munda uyo Dime mwami
nditume muli mwana mushonto Bunda uyo tata Dime mwami nditume muli mwana mushonto Bunda uyo tata Dime mwami nditume muli mwana mushonto Bunda uyo tata Dime mwami nditume muli mwana mushonto Bunda uyo tata Dime mwami nditume muli mwana mushonto Bunda uyo tata Dime mwami nditume muli mwana mushonto Sundeiro baba Kuitano Kiripano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuitano Kiripano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Kiripano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Sundeiro baba Vasoro kuita Dirimpano tenzi nditume kune amo vanoramba Mbuyamono abakon soul influence ningote bwangu gangangi bagoteba shemunda uyo gotera gukongiyori atambe kingi machi kwa chito kuru chingongo chichi a Nairobi jinse mochi Rwanda to wakere nse to ngambia mono bono tingangwire nse moyo moelio ali tukulia lero litukundo ya kianda ali tuko elimo litikarete indi tukoro morobeli to bwo wakere nse ngambia mono na kobakiroli litukulia lero nye kwa moja konyoro morobeli omambia on a very special request sinje totanyo beka to watu morobeli mga chinsi sana necheto ninyoleta bwangu iga na kero kindi wali mwashia kwa bate monta maitinga lingana kwa wate tingo shikereshiko yayo muraria kona soka kana de karana irana na ranga tikana je nonde ni tegere tempia mbuyamono sisi ni mwancho mategereli nyuma ye lesson yetu anyolire mangana manga gukorekana nigo tugwakiranya soito ngambuya mono na kobwa mono litukulia abantu abange nanyolire bago totegerera ashe tune in radio na boigo ntu abatenga ashe simia boigo ne bwate apu ya busha ekorokunga Ustream wese ko baeka AGR FM woni lieta yetole AGR FM na bogo tonyora live 24/7 Janeiro na boigo kobwa mono chinga kichirio tokora live video coverage na bogo ra chibicha ashe ensemeyo go social website yetu abagusiglobalradio.com una okobatalia se etibie turine na bogo torora chibicha ekero tobegete chibicha onege bicha ro teligo suka ne yemo ya para roche ro igo is one way yo komenta na kogaria chinsha mochito mwako to atantuli kwira na maega ndubwa tuchinga kitoko tukuta redeeming every time kimungo gete kene to chikorigereria ntoliko tukuta no ene second yemo to sisi niwe umorobelio kobwatia nigo turi live igo twayo record chinga kichama bikuru abagusi Global Radio kwene kinga twanyolera sinchire abene king manegeni lenga no sisi niwe buna nagendele go sisi niwe
na anatulinda. Pesi ya Mungu itendeke katika jina la Yesu Kristo. So Mungu wetu yu mwema. Tunaelewa ya kwamba siku ya leo ni siku ya kutoa ushuhuda kwa yale Mungu ametutendea. Tunaamini ya kwamba kila mmoja tutakaposema ushuhuda inamaanisha yale Mungu amekufanyia na ametenda. So tunazidi kumuinua baba wetu kwa sababu kila wakati yuko pamoja nasi, na tunapomuita yeye utenda. Kitabu, nataka tuanzie kitabu cha Yeremia ndio tuingie kwa ushuhuda. Niko na watu wachache tumekutana hapa siku ya leo. Amen. Yeremia 33 fungu la 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. So tunapoita Mungu tunajua Mungu wetu ametutendea, na yeye ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Tumefungua siku ya leo kwa ajili ya kusema tutakapoita Mungu atutendea, na tunaamini ya muamini ni Mungu mwenye mamlaka na ni Mungu mwenye uwezo. Kwa hivyo siku ya leo hapa nina watu 4 watatoa ushuhuda pamoja na siku ya leo, na mtasikia yale Mungu ametenda, na hakika tutamuinua Mungu kwa yote. Sijui kama mtaona ni vyema tuanzie huko ama tuanzie hapa, ndivyo tuone vile itakuwa. Sasa mtanielekeza kidogo. Mnaonaje? Ili kiza slam. Erida mwongozi. Nafikiri angeanzia pale, Erida ametoka kidogo, angeanzia pale ndiposa tupate ku wacha waanzie huko. Sisi kama itachukua wrong. Wewe short iwe kidogo kwa sababu naomba radhi kwanza, sababu wale ninayo kuna wengine amepita bahari kwingi sana, nataka msikie vile Mungu anatoa watu wake kwa mbali. Tunaanzia msichana mmoja wa jina anaitwa Dorothy. Anaitwa Dorothy Nyaboke. Atasema yale Mungu amemtendea, na kutoka hapo tunaanzia mwingine anaitwa Teresia. Kutoka hapo tunaanzia mwingine anaitwa Pastor Barongo, ambayo namuongojea hivi karibuni atafika. Tukiendelea tutamalizia na msichana mmoja anaitwa Divina Mwango. So tunaanza msichana anaitwa Dorvin, atatoa ushuhuda wake vile Mungu amemtendea ama vile mambo yamemwonekania na bahari amefika. Asante sana. Amen. Kwa majina ni Betsy. Nyaboke. Ndio Mungu amenifungulia. Nilikuwa nimeteseka kwa muda sana. Ongeza sauti tafadhali. Ongeza sauti. Mamangu alionyesha, lakini kwa ndio msani walikuwa anataka wampe mchawi. Mamangu akakataa, akatoka hapo, akarudi kwa nyumbani aliposalia. Alipofika huko tena akaanza tena kumfuata kutoka nini, lakini kwa upande wa Mungu mamangu bado yuai, pia vita tu hai. Kwa vile bwana nilikuwa nataka kuelezea hivi, nilikuwa nimeteseka sana kutoka darasa la 2 hadi kwa hiyo kwa kidato cha 3. Mimi ilikuwa inaniuma kama moto ilikuwa inawasha. Vile sasa alikuja akaniambia, akaniambia nimepata kitano. Sasa nimeona nifuatilie Mungu ili nipate wokovu kutoka kwake. Tena Mungu atuambie
Asante. Okay, huyu anaitwa Doriville. Nimesikia vile Mungu amemtendea. Sasa tunaangalia kwa mwingine kwa nyumba kule. Hayo ni yale Mungu amemtendea kabisa. Ni msichana ambaye ameteseka sana siku nyingi na ameumia sana. Hiyo mambo anasema ilitendeka wiki hii, tulienda kumwombea kule kwao na Yesu, tunaona Yesu amemtendea. Sasa tunaenda kwa dada yetu ambaye anaitwa Teresia, naye atatoa ushuhuda, atone yale Mungu ametenda. Hello. Hello. Endelea. Kristo inuliwe. Kwanza tuanze na maombi. Baba na Mungu wangu, nakushukuru Baba mwema kwa yale makuu umetutendea, ambako umetufikisha wakati Mungu wangu. Baba, napoenda kutoa ushuhuda wangu, ningependa kila mtu aweze kusikia na kila mmoja aweze kukuinua anaposikiza ushuhuda wangu Baba, ambayo yale yote unaweza kunitendea. Inuliwe Baba wa mbingu, na yeyote atakayesikiliza kwa sababu tumepitia mengi, Kristo inuliwe kila wakati. Katika jina la Yesu nimeona kwa nini? Amen. Mimi naweza kuelezea kuondoka. Nimekuwa na shida nyingi. Lakini ilianza nikiwa mdogo, lakini hatukuijua shida zangu ilikuwa shida gani. Kwa sababu shule nilikuwa mwerevu, ikafikia I used to be top number 1. Ikafikia nikaanza shule, nikafika class, nikaendelea na masomo yangu, nikaanza muted. Unmuted. Hello. Hello. Yes, endelea. Niliendelea kukua. Elimu yangu ilianza kurudi nyuma, hakuna mwenye aliweza kuelewa nini kinaendelea. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1991. Kuna wale of the members of the family walikuja kunichukua. Kwa sababu nilikuwa sijui nitumie mbinu gani kujua kwa mimi nimerebi shule, akakuja akanichukua. Kumbe wakati alikuwa ananichukua, anapika chakula changu napata kiko kando, kumbe sijui alikuwa anakitendea chakula. Kwa hiyo elimu yangu ikaendelea. Kwa wakati nikamaliza class yetu sikuweza kuelewa. Wajua sikujua kama yeye anasema kuna uchawi. Nikamaliza class 8, nikaingia form 1, form 2, form 2 shule ikashindikana kabisa. Akaamua akanirudisha form 3. Form 3 sikuperform chochote. Akanirudisha form 3, nikasoma form 3, nikaingia form 4, lakini hata tunaweza form 4 my performance was very bad. Hata sikuperform smart when they were expecting. I finished my school katika 2010. Wakati nilifika 2010, na when I was in form 2, my akakuja akanichukua kutoka nyumbani akanileta nyumbani. Yeye akaona nyumbani kuna shida sana. Sasa nitoke nyumbani, sioni kama hapa nyumbani atasoma. Akakuja akanileta tukaenda tawi nyingine. Baada tawi nyingine tukakaa na yeye, akaanza kunilipia school fees, lakini kwa sababu shule hapo sikupita. Ikabahatika huyo mpango akapata kazi kazi. Kwanza nyumbani amefanya kana kama nimemaliza form 4, nimetoka bila chochote. Kakuja na kutoka hapo tena nilikuwa naenda tena nilikuwa nimepata kazi hapa Kisi Town. Ile Kisi Town nifika hapo kwamba wale wadhabu zilikuwa zimeenda juu kabisa, kwa sababu walijua alikuwa amepata kazi kubwa, hata kwa nipatia kazi. Kwanza hiyo mwaka ilikuwa 2009 10 wakaanza kumpigia majini. Mimi sikuwa najua majini ni nini. Nikaanza kupigia nimesikia vitu vilikuwa natandika usiku. Kwa mtu asubuhi nimechoka, nikapigia mamangu nikamwelezea, mama niko na shida fulani. Mama nisikia kuna shida, akaanza kuuliza ushauri kwa watu. Kuuliza ushauri mama akaelekeza kwa mganga. Akaelekeza kwa mganga ageuyo kamwambia, mama sijui mama nani? Mama Teresia, mtoto wako kweli ameharibiwa. Hata shule aliharibiwa. Sasa ndio kuja kugundua. Wewe shule iliharibiwa. Mamangu akakuja kugundua. Ile mtoto ameishi sana, alikuwa mchawi mtendea hivi. Sawa, mama akaanza pale ndio akaanza kuchukua matibabu. Kama matibabu naye anatoa kuniongezea majini, kama alikuwa anashirika na yule pale watu waje familia yenyewe alikuwa na niroba. Usiku majini kaanza kunitandika, inanifanya mpaka natandika usiku yananinyonga mpaka ndio naamka na yaona. Akiona mimi kwa kitu ile
Nilijaribu kabisa nikaenda nikakana mambo. Nilielewa katika hali ya msingi wa kanisa. Kutoka katika hali msingi wa kanisa, miaka hiyo yote mimi nilikuwa namjua Kristo. Lakini vile nilikuwa 2010 sijui shetani na yeye dini yako, mimi nikakaa kama kanisa nikakaa nyumbani. Sasa nilipata ile kanisani. Kama ile mapepo kunisaidia ikakuwa rahisi kwangu. Kuingia kwa mwili ilikuwa rahisi sana kwa sababu sisi tulikumbuka Kristo sana hivi. Katika mambo za Kristo kwa sababu nadhani vile nilikuwa hapa nilikuwa nyumbani alikuwa ananitendea vitu hivi kwa inashika. Kwa sababu tulikuwa tunaona mpaka kuna mandeo alikuwa anasema zinapia zinaanza kulia nyumbani ili sio mtu akufe. Napata mwenye alikuwa ametumia akufe inakuwa anakufa mtu mwingine sio tu kwa ijua kana hicho kinaendelea kwa sababu mambo hakuwa ijua hizo vitu. Sasa kule kisiku achana mambo ya kanisa sasa ikakuwa rahisi au kutenya. Nikakuwa nikitandikwa na majini, natiwa na majini, usiku silali na nyongo kabisa, na nyongo yani hata sina peace of mind. Asubuhi natandikwa kabisa. Sasa wakati unachukua sometimes hata zinaingia kwa nyumba tunaishi na anka zinaangoa vitu, zinaanza kungoa vitu. Zinaanza kupiga vitu kwa nyumba. Ukieleza watu waamini kwa sababu wao walikuwa hawajui mambo jinsi zinapepo. Sasa kuanzia mambo kunisibu sasa ikawa mapepo zaidi. Natandikwa mpaka ikaanza kunifanya mapenzi. Na mimi mwenyewe nimeelewa katika hali ya kanisa mimi sika mambo ya mapenzi hata dakika moja. Nika walisikia hivi kwa sababu mimi nimeelewa katika hali ya kanisa sikuwa ijua mambo ya kufanya na vitu mbaya ambao ilikuwa zampendeza Kristo. Sasa niliacha kanisa ndio ni mzuri. Mbaya. Niliacha kanisa. Lakini sikuwa jihusisha na mambo ya mapenzi au kuwa na boyfriend. For me, kwangu mimi sikupatia nafasi, sikupatia shetani hiyo nafasi. Kwa sababu nilijua vile nilileo katika hali ya kanisa. Najua kanisa katika Biblia inasema ujijini na mimi nikasema ujijini. Sasa wakapata chanzo wakanitumia mapepo sio inanifanya kama mapepo ikanifanya kwa mwanamke. Nikatandikwa na majini nikatembea kitu kwa waganga ilikuwa kazi bure. Waganga wanakula pesa kazi bure. Kumbe leo ule mama waganga mwenye nigenda alisikia hivi kwa sababu alikuwa anajua na watu wa nyumbani. Anaongezea majini yananirepu yananitandika. Sometimes ani inanifanyia vitu vingi mpaka nipatia mambo hata mtu akiniambia tu Mungu wako kwa sababu imani ilikuwa imerudi nyuma kinge kubali kabisa. Na ikafikia mpaka siku nyingine ya asubuhi nikasikia sauti kanisa ikaniambia Teresia hata ukifanya chochote there's no day utamba. Hiyo sauti iliongea kama sauti ya mwanaume na iliongea kwa sauti kubwa sana ikaniambia hata ufanye chochote there's no day utaipona unless upiga magoti ombe. Kusikia hivyo hata siku alisema kulingana na ile sauti yenye iliniambia. Nikaacha mimi nikaendelea tu kwenda kwa waganga. Wengine wananiita kwa makanisa zao naombewa lakini ilikuwa kwa kiburi wakaniambia tukiachana hiyo kanisa ile kanisa za kiroho ilikuwa si kazi nzuri. Kwa sababu nilipita kanisa zote watu wananiambia nikasema labda kanisa yetu ina nguvu. Kumbe kanisa mimi nilikuja kugundua kumbe kanisa si nguvu ni Kristo mwenye kuna nguvu. Ukimkubali Kristo hivi ndani yako ndio unajua Kristo anaenda kutawala atakupatia nguvu atakupigania. Kwa hiyo hapo nikatoka kwa ndio nikaenda Kisi High School nikasikia mama mwenyewe nikamwelezea shida yangu akanielekeza kwa pasta anaitwa Seko. Kusikia pasta Seko kumbe nilikuwa nimemsikia na asili. Na kuna penye nilikuwa nimemwona nikiwa mdogo alikuja kuombea kanisa kuna shule ilikuwa inaingia devil worshiping. Hapo sasa nitakuwa na furaha kwa sababu pasta nilikuwa namjua. Sasa nikaenda kwake pasta Seko akakuja akanieleza nikamfuatilia penye yako nikafika kwake akanipatia akanielezea niachana mambo za waganga. Mimi nikaachana nazo. Akanifundisha hadi ya kwamba akaniambia sika na kwamba tutapata elimu. Kumbe Mungu kusudia na Mungu alikuwa anataka nijue kuomba. Wakanifunza kuomba, wakaniambia ukiona mapepo sema fire in Jesus name. Kusema fire in Jesus name vitu vile ikasikia mkao watu wanapiga ndugu. Tunakufa. Ndio nimeambia moto katika jina la Yesu. Kwa sababu hata pale nilikuwa nalala hakukuwa na amani. Kwa siri hapo ndio zinagonga moto. Ya asubuhi ninaona kama ni msichana ninaanza kwa room. Sasa ninaona kama ni soda na chupa za soda zimepangwa all over the room. Yeah, it was like ilikuwa all over the room. Nikiamka kwa mtani naona kama ni nguo nimeona kwa kitanda yangu. Hadi wakati nilianza kuomba
hizo vitu zikaanza kuisha. Hata kuchapa ni kwenye nilikuwa natandika, hata vitendo zilikuwa zinanitendea, nikaanza kuisha polepole. Hata hii kuisha ilisha ile niliendelea kujiombea, nikipita kwa nilisema kwa wahubiri nao pia wananiambia, sasa nikapata nguvu kwa nikapata sasa Kristo anatenda mapenzi yake. Zile ndio sababu nilikuwa na watu zikaanza kuisha. Hata shule nikajipa ndio niliingia kikiri jana shule wamenirishia kama pesa, vitabu zangu, nguo zangu, wanatuma majini ilikuwa inakuja inakata. Hata sikuwa na moyo wa kusoma tena. Sasa sikupita nilianzia certificate nikaendelea, nikapata hata niendelea. Hiyo Mungu amefanya miujiza kwa sababu mimi nimepona. Kwa sababu yale yote nilitendea mengi, hata wengine hata sijaelezea. Ningeelezea kwa sababu shanga, kwa sababu hata wengine walikuwa wananiandika, hata filaji. Kwa hiyo nyimbo sasa kulikuwa na sio mkaa vitu zinapiga makelele. Mimi mwenyewe peke yangu nakitia wengine wazisikia, wanaanza kusema labda ukielezea watu wa familia wanaanza kusema nimekuwa kichaa. Sababu hawajui hizo vitu. Ikaendelea hivyo sana. Hadi sasa hivi mimi nimepona katika jina la Yesu na ninajua Kristo ni Bwana na anaishi na kutawala. Kwa sababu yale nimeshuhudia kwa maisha yangu ni mengi. Na nimeona yale Yesu ananitendea ni makuu. Kwa sababu hakuna mwingine. Kwa sababu I spend a lot of money. Nilitumia pesa nyingi kuenda kwa waganga, lakini mwisho ilikuwa bure. Lakini Kristo ametawala na ametenda. Kwa sababu imekuwa kutoka mwezi wa 6 last year nilimlenga maombi. Kwa lakini sasa ananiambia leo nimeteseka huko. Nikiambia mtu anakuelekeza kwa mtu fulani, mtu anakuelekeza kwa makanisa hizo wanafaa nguo mrefu na msalaba, wanaweza kukuchapa. Wewe ni tu kazi bure. Kristo abikiri nilibulia ni Kristo, lazima usimame na Kristo, ukubali Kristo aishi ndani yako. Atawale. Ukikubali Kristo na umwite Baba, wewe ukikubali Kristo Kristo atakenda kulingana na mapenzi yake. Kwa sababu nimejiona makuu na Kristo ni Bwana. Na kila wakati nitazidi kumhimidi kwa sababu ni maana makuu. Kwa sababu sipenda nitumia pesa nyingi sikuona chochote. Nilifanya mambo mengi, wengine wananiambia tumia ubani, choma hizo majini zitakufa. Unachoma kidogo dakika hizi zinakuja, wanampatia siji bangi. Mtu anakuja unachoma, hata ukisema hata jumbe itakuwa nyeusi kutegemea nala huko kufukuza mapepo. Kuna mapepo, kuna mtu mwenye atazungumza na mapepo tu mtupu. Ndio shuhuda yangu na Kristo atazidi kuinudia, atazidi kumenia siku zangu zote kwa sababu mimi ninaona ukuu wake. Amen. Asante sana. Tunaingia watatu wa tatu, anaitwa Bilma, alafu tutamalizia na pastor mwingine naye hapo ni muda wake kidogo, ndio nani mtatuambia. Asante Bilma. Ndiyo sana. Kwa majina naitwa Bilma. Endelea. Nilianza tu kwa mwanzo, nilikuwa class 6 2010. Alafu wasasi walikuwa wananipeleka hospitali, lakini hakuna ugonjwa yenye ilikuwa inaonekana. Ikafika 2011 hakuna ugonjwa. Sasa tunakuwa mmoja nikienda shule alafu narudi nyumbani hakuna nini. Hata masomo sikuenda tu nisome darasani vishule alafu narudi nyumbani kila saa. Ikafika 2012 nikaenda secondary, lakini sikuwa ben shule kwa nilikuwa mwanzo. Alafu saa ilikuwa siku ya Monday. Alafu ilikuwa Monday. Alafu katika zone za usiku mtu akakuja akaniita jina langu, alafu akaniambia tu nimfuate. Nikamfuata, tukaenda mpaka mahali alikuwa anaitwa Mwata. Sasa nikapata watu wamekaa katika kama sofa, alafu kuna maiti yenye ilikuwa huko, alafu wakaniambia nikate. Nikakata, nikakula, alafu wakanirudisha nyumbani. Alafu kesho yake wakaniambia nirudi shule. Kufika shule nikakuwa mgonjwa, nikakuja nyumbani. Polisi akanipeleka hospitali. Alafu hakuna ugonjwa yenye ulionekana. Saa pasa wakaniombea, wengine siponi.
Sasa nikakutana na kuna mtu maimamu walikutana na yeye akamwelezea kuna pastors wengine hapo watashaniombea tu nipone. Alikuwa anaitwa Pastor Walongoja Bifasi ndiye aliniombea. Alafu na huyu sasa yenye mnajiona na yeye. Lakini kuna siku yenye tu alikuja tu ananichukua alafu tunaenda nje ya Newson. Tunakutana na queen wengine hapo nje ya Newson ndani, alafu lazima tu kitu yenye wanataka usaini ukuwe mchawi. Lakini kitu cha maana Mungu ni mwema. Sasa wanaomba. Tunaona nini kupona mimi nitapona alafu nirudi shule. Nimeenda Amerika, Kongo, Mombasa, Nairobi, Nigeria, Tanzania, alafu na Egypt. Lakini saa pasa wameomba sisi kiandangi. Saa Mungu ni mwema. Asante Mungu awabariki. Huyu ndiye anaitwa Divina, ndiye ameonyesha makubwa. Hata huyo mhubiri tuko na yeye, tumefanya kazi kabisa kupitia kwa jina la Yesu. Amefanya kwa ufupi, kwa sababu kama angewaeleza pahali amepita vile anaitwa, anayapeleka Amerika, siji huko anatembeza usiku the whole world. Kuna vitu wanaambiwa afanye asaini, lakini amekataa. Sasa kulingana na maombi imefanyika, tumeona ushindi wa Bwana. Sasa tumaliza na mhubiri mwenzangu hata ushuhuda kidogo, alafu tusikie yeye kutoka huko. Naam, nimeshukuru. Asante na Mungu abariki. Kabla ya kuzungumza, tushukuru kwa sekunde kidogo. Tuombe. Kristo, wewe ni Yesu na ni Bwana, tutawale na utuongoze tunapozungumza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nimeshukuru. Majina ninaitwa Francis Barongo Nyang'au. Mimi ni mhubiri mwenzake wa Seko Pasta, lakini ningetaka kuwarudisha nyuma kidogo mpaka mwaka wa 1998 katika jiji la Nairobi, katika usiku moja ambapo kulikuwa na kesha kanisa la SDA Makongeni katika nchi tukufu ya Kenya. Usiku huo tukawa katika kesha, mimi nikiwa muumini katika kanisa la Kiadventista ambalo linaitwa SDA Makongeni kule Nairobi. Usiku huo kama mahubiri yanaendelea yakiongozwa na Waseko akiwa yeye ni mzungumzaji, maajabu yalitendeka kwamba msichana mmoja wa mtu ambaye ni prominent nchi ya Kenya, nimezuia jina kwa sababu ya security reasons, mtoto wake mmoja akaanguka chini, akawa ni mgonjwa, na mama yake akatoka nje mara moja akaita ambulance ya St. John impeleke katika hospitali ya Martha Misericordia kule Saudi. Lakini maajabu ni kwamba Oseka akasikia ambulance ule mlio wake akaenda nikipiga makelele, akaamua kutoka nje aulize ni jambo gani linalotendeka. Alipofika akaambiwa kwamba mtoto huyo ni mgonjwa, anataka kupeleka hospitali. Sasa hapo ndio mimi niliona kitu kinaitwa kisungumkuti, nilijanikiwa kidogo. Maana Oseka anasema mtu aende hospitali mahali Kristo anaabudiwa, na hii si ugonjwa, ni mapepo. Lakini kivyake yeye alikuwa sawa. Mimi nikaona huyu ni wazimu, Oseka ni wazimu. So akapeana nia, ndio ndio karudi. Akaamua kurudisha mtoto ndani, na watu wamejaa ukumbi wa redio kule Makongeni ndani na nje usiku huo. Lakini nikiwa ndani ya watu, Oseka ndio anakuja ndani ya watu, anasema wewe sasa ananipoint atiingie kwa hiyo room ya kwenda kwa mbele mchana. Alafu anaenda kwa mwingine wewe. Lakini punde tu kidogo, maana mimi nilikuwa na kama Makongeni, nilikimbia kwa nyumba nikachukua upanga unaitwa njara, hapa lugha ya hapa ni upanga unaokata kuwili, nikaweka ndani ya koti, nikasema mtoto yule akifa Oseka lazima akufe. So maajabu yalitendeka tena ya ajabu. Sasa akaniambia wewe ingia ndani kuomba. Nikafikiri Mungu wangu, nikasema yeye
amenisaidia kuniletea watoto karibu mahali nitamkatakata baada ya mtoto huyo tu. Akaita na wengine wawili tukaingia ndani na mama yake na huyo mtoto mgonjwa. Kile kilitendeka tu punde kidogo, kuingia ndani akaniambia sasa wewe ndio utaanza kuomba. Mimi nikasema hapa hii ni kunisia majaribuni moyoni, lakini sio kwa hadharani. Lakini nilikuwa nimemuona tu hapo nyuma awali kwamba jua linawaka jingi kabisa, watu wako nje ya kanisa wanasikiliza mahubiri yake, alafu anaambia watu kunja miavuli. Kunja miavuli ni kutoa miavuli ndio watu waonekane, ambayo ilikuwa imefunguliwa. Maajabu yakatokea makubwa. Walipokataa kuja akasema mmekataa 90 seconds. Tunafanya ni kimoja. Tutaita mbingu ikunje. Akasema miavuli ikunje in Jesus name. Anakuwa na sauti nyingine akasema huyu very rough. So akasema ikunje kidogo, nikaona kisulikuli kitu kinakuja kama kinakusanya mavitu, upepo na makaratasi, ikakuja ikaanza kuvunja miavuli. Watu wakapiga nduru wakasema wote tukunje. Akawaambia too late, already imefanyika. So mwenye alifanikiwa kukunja yake bahati yake, mwenye ilikunja na hiyo vizuri bahati mbaya siku hii. So tukiwa ndani ya ile room mahali tunasaidia mtoto, tunamuombea aweze kupona. Nikaomba ile ujinga wangu, nikaomba tu ujinga wangu tu, nikanyamaza. Yeye akapiga magoti akaomba, mtoto huyo akaanguka chini, akaanza kuzungumza kile kinafanyika. Akazungumza akasema kuna mama mmoja maajabu, mshiriki wa kanisa letu Makongeni, yuko ndani ya ukumbi katika sasa hiyo. Akafanya maajabu hayo kwamba ni yeye amemwekea vitu ndio hewa imuishie afaint. Ni kweli iliisha. Sasa baada ya kuomba akasema wengine wengi ambao walikuwa wameathirika kiasi hicho na wale target kwa huyo mama ambaye ni mchawi. Kisha baada ya kumaliza kufanya hivyo, mtoto huyo akafumbua macho. Akauliza huko wapi? Akasema niko mahali fulani. Na baada ya kusema mahali yako, Oseka akamuuliza anataka nini? Akasema anahitaji uji. Na tulikuwa na uji. Kumuuliza kwa ukumbi ndani yako na uji zilikuja kama maji. Maana kumbe watu walikuwa wamejiani kwa sababu ya baridi ya usiku. Uji zilikuwa uji za wimbi kama ulezi, kama kuna watu wa Tanzania wanaosikiliza sisi tukawakosea. Ni uji wa ulezi ndio wimbi. Wakati wakasikiliza hapo wakapeana ile uji, na baadaye kutoka hapo nataka kuchana ni summary. Akatoka hapo akiimba wimbo in the blood Jesus. Huo wimbo mnauelewa. So kile kitu kinafanyika, akatoka hapo akaingia ndani. Sasa kule mbele mimi naambia Mungu wangu aziilie upanga wangu ndio katika kopi usionekane. Usianguke unitie aibu. Maana mimi ni barua mikono nikawa tuendea soda sai. Nikasema tumeombea yeye amepona. Na huku nilikuwa nasema kama asingelipona kweli kabisa sasa naye angekuwa mkufa. Kama yeye ndio angekufa, hata angekufa au Mungu angemuokoa kwa njia nyingine. So kutoka hapo ndugu zangu mnao sikiliza, tukamalizana hapo, binti akawa mzuri. Nani kutoka hapo nikauliza sasa siku nyingine, hiyo siku inayofuata baada ya kwenda kwa mjuma nyingine tena. Ni mengi ya kufanya uzuri, lakini wacha nimalize hivyo. Nikamuuliza hizo nguvu ulitoa wapi? Ilio pesa ngapi? Akasema hizo ni nguvu za Mungu, na kama unazihitaji muombe upokee. Nikafikiri nani ataniweka chini tuombe nianguke, nani niseme vyangu. Lakini mimi hatukupiga magoti, akaniambia Mungu kama anafaa kupewa apewe. Hivyo tu katika jina la Yesu Kristo kamaliza. Kumbe baadaye nitakuja kuwa katika kikosi hiyo chake cha kufanya yale ambayo anafanya ya kusaidia watoto wa Mungu waweze kupona. Mapenzi ya Mungu yanafanyika na Mungu atawala na kutuongoza. Nimeshukuru. Huo ndio ushuhuda kwa ufupi. Mungu wa neema awatawale. Tuombe tena. Kristo tutawale, maana yeye ni Bwana. Tunapomalizia hapo utukuze na kuhimidiwa. Mapenzi yake yakoneke daima katika jina la Yesu Kristo tunaomba na shahidi. Amen. Nimeshukuru. Ni kisa sinema. Yes. Sasa tunaelekeza kule kwenu kwa ajili ya ushuhuda pia, alafu tutamaliza kwa maombi. Mhubiri wetu tutamalizia kwa maombi.
Dada gari endelee. Mimi Vanessa. Pole. Asanti kwa testimonies moto mpaka nimesikia, nilikuwa nacheka akisema alichukua panga akaficha kwa mfuko. Nilikuwa nacheka, anasema sasa panga naye angefanya hivyo naye angeingia kwa jela. Hakukuwa anafikiria hivyo, lakini alikuwa anataka kutenda yale muovu anatuambia haraka tufanye. Sasa ni wakati mwingine kutoka hapa Amerika ama Canada, yule yoyote ako na testimony ya kutusongeza kwa karibu na Mungu, vile tumesikia hizo kutoka nyumbani maajabu. Ingine unajiuliza kweli hayo mambo yanatendeka? Ndio yanatendeka kwa watu ukiyasikia. Ni ya kuogofya mengine, lakini tujue Mungu ako na nguvu. Yule yoyote ako na testimony unaweza kutoa. Hello. Yes. Niko na testimony ya Kenya ambao